ตอนแรกอ่ะผมก็คิดอยู่ว่าผมลืมอะไรหรือเปล่าสูบลืมจริงเปลี่ยนภาษาครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากเกมนี้เปลี่ยนภาษาไม่ต้องเข้าเกมใหม่เป็นข้อดีเหมือนกันนะปกติเกมที่เวลาจะเปลี่ยนภาษาก็คือต้องโหลดเข้าเกมใหม่เพราะเหมือนตัวไฟล์ภาษามันแบบมันไม่สามารถที่จะรันไปพร้อมกันได้อะไรเกมนี้ทำออกมาดีอยู่แต่เอาจริงนะมันก็อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นก็ได้นะคือแบบใครมันจะเปลี่ยนภาษาบ่อยๆใช่ไหมก็มีแค่ผมนี่แหละเอาแบบตัวปกติเล่นภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วแบบพอเป็นเนื้อเรื่องแล้วอยากให้มันโฟล์ไปไวๆแล้วก็ไม่ต้องมาแปลไงคือก็แปลออกนะแต่แบบมันไม่ทันมันจะช้าเราไม่สามารถแปลสดได้ขนาดนั้นยังไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นเควสของชิโอรินะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำเควสชิโอริกันซึ่งเป็นตัวละคร5 ดาวใหม่นะครับแน่นอนว่าต้องมีเควสอยู่แล้วก็ลองเล่นดีกว่าลองเล่นก่อนส่วนอีเวนต์รู้สึกจะเข้าพรุ่งนี้นะครับผมก็คงจะไม่ได้มาไลฟ์พรุ่งนี้เลยหรอกอาจจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์นะเพราะว่าสัปดาห์นี้น่าจะไม่มีปาร์ตี้เกมนะครับก็อาจจะเลื่อนไปอีกไม่รู้ว่าเท่าไหร่ด้วยนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับเพราะว่ามันปิดปัญหาอยู่ที่คนเดียวแหละจุดอ่อนของทีมอ่ะใช่ไหมเชียรี่เป็น DPS อยู่แล้วครับก็ใครที่อยากมี DPS หินอย่างนี้ก็เยอะแล้วนะมีใครบ้างนะมีนาเวียมีอิโตะใช่ไหมเชียรี่โอ้เชียรี่อาจจะไม่นับเป็น DPS ป่ะเป็นมันไม่ใช่เป็น DPS แต่เป็นซับด้วยเพราะมันเน้นเปลี่ยนตัวด้วยไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจแต่เป็นทีมหินล้วนดิเหมือนของอิโตะไม่เหมือนนาเวียต้องมีหินตัวหนึ่งแล้วก็ธาตุอื่นอีก2 ธาตุนะเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นทีมเน้นตกผลึกเพราะถ้าหินอย่างเดียวมันไม่ตกผลึกมันก็หินยัดอ่ะผมตีตัวนี้เลยผมค่อยกดอันตีเคลือบอาวุธทำไมปิงผมมัน160เลยวะเฮ้ยแปลกนะนี้แปลกเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนแต่สตรีมปกติเนาะทำไมวันนี้ปิงเยอะอาจจะเป็นที่เซิร์ฟครับเดี๋ยวผมเช็คใน Discord สักครู่นะแต่ขอตีนี้เสร็จก่อนมันต้องชาร์จตีนี่ว่าของอิโตะเพราะว่าชาร์จตีแรงกว่าแล้วก็ไม่เสียกดผิดจะกดสกิลก่อนดูไว้คือไม่ได้เล่นไงไม่มีตัวผมว่าเกมนี้คนที่จะกดทุกตัวนี่ก็น่าจะหายากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เน้นตัวอวยว่าแล้วก็แบบกดทุกตัวนี่มันเปลืองตังค์นะครับเนี่ยตัวอวยกับตัวเก่งแค่นั้นพอปัญหาละเดี๋ยวนะเพราะว่ามันเป็นซับประเดี๋ยวไอโคโล่อะไม่เป็นไรหรอกมอนพวกนี้มันไม่เก่งผมมีผลึกน้ำจากไหนวะสลามน้ำเหรอตัวหินอย่างเยอะเลยเรทอัพ5 ดาวหิน2 ตัวแล้วก็4 ดาวหิน2 ตัวบางทีปิงขึ้นมันเป็นเพราะเซิร์ฟเกมเซิร์ฟเอเชียเกมนี้อยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้บอกว่าแย่นะแต่ว่ามันอยู่ไกลไทยครับมันปิงเป็นประมาณ100ก็100หรือ110มันจะเป็นเรื่องปกติแต่วันนี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ไม่รู้เป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่เกมเพราะว่ามันมีบางครั้งที่มันเป็นที่เกมแบบผมไปเล่นเกมอื่นปิงปกติดิสคอร์ดปิงปกติอันนี้ก็คือเป็นที่เกมชัดละอาจจะเป็นเน็ตขาเข้า
ไปที่เซิร์ฟบางทีเป็นเน็ตขาเข้าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจากไทยไปญี่ปุ่นไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแต่มันบอกยากหรือของญี่ปุ่นเข้าไม่ดีอะไรเงี้ยมันเราก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าไม่ได้เป็นที่ทางเราอ่ะเพราะว่าถ้าดิสคอร์ดอ่ะdefault มันเป็นสิงคโปร์ไงเดี๋ยวผมเช็คได้ปกติมันจะประมาณ20 30ใช่ไหม40หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละถ้ามันเด้งไป50 60เนี่ยมีปัญหาที่ผมเช็คกันวิเน็ตผมมีปัญหาว่ะ88เว้ยไม่ดีตอนนี้มันเด้งไปเซิร์ฟอินเดียเดี๋ยวทำไมไปอินเดียวะอินเดียปิงเยอะดิเดี๋ยวนะผมตั้งสักครู่นะครับregion สิงคโปร์ได้ไหมไหวไหมเนี่ยทำไมมันเด้งไปอุ้ยสิงคโปร์ก็80ว่ะเน็ตผมมีปัญหาปะเนี่ยเช็คก่อนนะสิงคโปร์อ๋อไม่ครับ80เมื่อกี้มันของอินเดีย30ครับปิงปกติครับสำหรับสำหรับเน็ตผมนะไปสิงคโปร์ปกติเดี๋ยวลองเช็คดูว่าถ้าไปญี่ปุ่นจากในดิสคอร์ดเนี่ยเป็นยังไง150เหมือนกันแสดงว่าขาจากไทยไปญี่ปุ่นมีปัญหาเช็คกันเท่าไหร่อ่ะ120เยอะนิดนึงแต่ว่าผมว่าไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าดูคือของ Discord 120แต่ของ Genshin แม่ง160เซิร์ฟ Genshin น่าจะมีปัญหาครับว่านะ You're in for a little shock. You've been a naughty boy. Let's spark things up a little. เราต้องเช็คกันอย่างเงี้ยแหละCome a little closer. นิ่งๆประมาณ120กว่าลงไปเหลือ116นิดหน่อยบางทีก็ถ้ามันเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันมันคงจะใกล้เคียงกันเพราะว่าเน็ตวิ่งในประเทศถ้าเป็นไฟเบอร์5 ถึง 10ผมว่าไม่ควรเกินเนี่ยในประเทศเล็กๆนะไม่ใช่แบบอเมริกาอะไรพวกนั้นนะปิงไม่ควรเกิน5 ถึง 10มิลลิเซกมาเดี๋ยวเราทำเควส Chiori กันเลยดีกว่านะครับนี้เนาะมีแฮงเอาท์ใหม่มาด้วยนะครับก็มันเป็นเกมทางเลือกเนาะผมคงไม่ได้มาเล่นให้ดูนะมาไปฟอนเทนใครฮะอะไรอ๋อตกใจโอเคไม่มีอะไรเรื่องสเปร่าครับเมื่อกี้ก็ตกใช่ไหมน่าจะเกิดจากตัวปิงของเกมนะมีงานนะครับอุ้ยนั่นไงชิโอริอยู่นู่นเดี๋ยวทำไมไม่น่าเบียผมเลื่อนรถวะอ้าวเข้าฉากงี้อ้าวเดี๋ยวทำไมพวกสายฟ้าอยู่ตรงเนี้ยนี่มันได้จริงเหรออะไรI could do it using the leftover funds from the original deposit. Don't tell me you're afraid that I cheaped out on the dress. No, not at all. I have only the fullest faith in your work, Miss Chiori. I'm just in shock, that's all. It's always been my dream to wear a Chioria boutique dress for my wedding. I really thought the chance would pass me by. Wait, isn't that Chiori? She's actually at her shop today? Oh, you've got a point there. Well, once she's done with her customer, we can go and ask her. I'm a woman of my word. If I say I can do something, then it'll be done. The first rule of business is to always keep your promises. Now, remember to not fold the gown, or store it under direct sunlight. I'd recommend only taking it out on the day of the wedding. But from the look on your face, I can tell that may be a little difficult for you. Oh, I'll try my best. Once he sees me in this,
His Oh. jaw is gonna drop straight to the floor. Chiori, you're actually at your shop today. Is that really so shocking? It is mine after all. Anything you're looking for today? A custom design or perhaps some ready-to-wear outfits for kids? Hey, Paimon's not a kid. อืม Oh, that. Well, if news of the event has reached your ผม ears, ออกจาก I Discord ครับ suppose the Fontaine Apparel Association's advertising efforts have paid off. อ๋อ Are there any fun and popular activities that we can take part in? Ugh, Fashion Week isn't what I'd call fun, but it certainly always attracts a crowd. It's a fashion extravaganza that only takes place once a year, after all. ครั้งเดียวใน Will ห you นึ่ง be ปี showing เหรอ off some of your designs too? อืม น่าสนใจ Of course. น่าสนใจ All designers at the Court of Fontaine use the week แต่ to ไม่ได้ advertise มี their เป็นพิ brand. เศษเนาะ เป็นของ If เนื้อ we're เรื่อง lucky, เฉยๆไม่ we แน่ could ปี even หน้าอาจ land จะ a มีก็ได้ large amount of orders as soon as the main show ends. แต่มันจะใกล้ Come to แต่ว่า think of พอ it, เมืองมาเยอะเรื่อย It ๆ มัน was ก็ต้องเบียด also กันเลย at ครับ previous Fashion Week that our label first took off. Aren't you pretty much an established name now? People will still buy your clothes even if you don't participate this year, right? Yeah, that's not quite how it works. While many people buy clothes for fit and style, the fashion industry also strongly values a label's artistic vision and creative direction. Why would anyone patronize a label that hasn't even bothered to put out any new designs for the year? In the end, fashion is just a representation of the spirit of the times. People support your brand because they support the vision it represents. Huh. Okay, so maybe fashion's more complicated than Paimon thought. All that complicated stuff aside, you're saying we'll be able to see new Chiori designs at the show? Absolutely. The designs have already been finalized. I'm just waiting for the fabrics to arrive. นำเข้า Are หรือ you เปล่า using materials you can't get in Fontaine? อืม Well, I still have a certain partiality to Inazuma-made fabrics. อ๋อ นำเข้าเสื้อ And their ไม่ใช่เสื้อ familiarity นำเข้า gives me ตัว a sense ผ้า of นะครับ security. จากทาง Oh, Paimon gets it! It's that feeling of home. Ugh, something like that. ใจเยสุมะ Yes. We're a long way from Inazuma, though. Aren't you concerned that your shipment might get lost or stolen along the way? No need to worry. I've already taken steps to ensure that it'll arrive safely. I've entrusted the job to Komani Express's most reliable courier. อ้าว Excuse me. ทำไมมา Coming อุ้ย through. Coming through. อ๋อ บริษัทส่งของ Chiori, your shipment's here. I ทำ know ไม it's ใช้คำว่า got ของ late พี่วะ time. Really? เออ คุยกับลูกค้าไม่ใช่เหรอ อะไรเดี๋ยว Deep breaths, Kirara, then start again. Oh, so Kirara's the courier you were talking about. Oh, hey, Traveler and Paimon. Fancy seeing you here in Fontaine. It's been a while. อืม ไม่เจอกันนานเลยนะครับ Wait เดี๋ยว a second. ไม่ชวนมาเล่นวะ This is ไม่เอา the ไม่เอาเราไม่อยากเล่น second time that you've seen me flub a delivery job now, isn't it? อ๋อ ไม่เป็นไรครับ You somehow always happen to catch me off my game, huh? So, what was the holdup? Sailing delays, bad weather? Huh? No, nothing like that. I just ran into a bit of trouble, that's all. อุ้ย โกหก Bandits, then? Or treasure hoarders? A few run-ins on the road จำได้เลย aren't ถ้า likely ห่าง to give you any trouble. ถ้าห่างกิระละเป็นแบบว่าสั่นๆนี่คือโกหกเลย Well, I didn't run into anyone โอ้โห exactly. ไม่บอกอะไรดีกว่าวะ I just got a little lost. น่าจะโดนดิสแทรกด้วยอะไรสักอย่างเนี่ย As always, I see. อันนี้รู้อ่ะ เออ All right. I was stopped by a group of bandits as soon as I entered Fontaine. ฮะ They were a little different from the ones I usually run into. I could hear them mumbling about Komunia Express. อ๋อ It was obvious they รู้จักเหรอ were looking for someone with two tails. So it was a targeted hit? I got the sense that they were actually targeting Chiori's goods. My fabric shipment? ของเหรอ Yeah, they said that I could go as long as I left the goods with them. นี่ไง Otherwise, they'd stuff me into my delivery box and toss me into the sea to drown. แล้วไงอ่ะ Oh, แต่ก็รอดมาได้ไม่ใช่เหรอ Kirara?
I'm good, I'm good. I'm still a yokai after all. I turned them over to the guards. It just took me a เยอะ while เหร to อ round them all ถ้า out. ใช้คำว่าเยอะนี่ก็ต้องหลักสิบปะ It's not completely out of the ordinary for one of your deliveries to get intercepted. But it still doesn't make sense how you knew it was my goods they were after. You've got other deliveries to make in Fontaine, don't you? สักครู่นะครับ Is there something else that you're keeping from me? Um, อ้าว well, เดี๋ยวหางกระดิกอีกแล้วหางสะบัดอีกแล้ว Perhaps I need to reconsider how many stars to give you in my review. you always know how to get me, Chiori. เออ Alright, I'll talk. โด I'll น talk. ตลอด So, I kind of wanted to know why anyone would order a hit on me, so I spent a bit of time investigating. One of the bandits had a loose tongue, which saved me some time. He said that a certain person had commissioned them to intercept Chioria Boutique's delivery. And who might this person be? Chiori, why don't we just let this one go? I mean, I didn't really get injured, and you've still got Fashion Week to worry about. ทำไมวะ เกิดอะไร I ขึ้นเนี่ย appreciate your kindness, Kirara, but if I don't teach this person a lesson, I doubt they'll stop here. Anyone that dares to mess with one of my friends deserves a stern talking to and then some. Alright. The guy said that the commissioner was someone by the name of Uter. Uter. No, that ใครอะ name rings a bell. อูเท What did you say, Kirara? Well, that's exactly why I didn't want to bring it up to you. มันรู้จักกันดีนะสองคนเนี้ย So you both know this Uter guy? เออ ใครวะ เราไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย คุยอะไรกันตอนนี้เราไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย He's a fellow fashion designer. อ๋อ who's เป็นดีไซเนอร์ really cool and ทีม likes ตรง to ข้าม make life as miserable as possible. เข้าใจแล้วอย่างงี้ So he's like a business rival. คู่แข่งในวงการ A rival is what you call someone who fights you fair and square. Uter, however, just has it out for me as a designer. He's publicly disparaged my design choices, my use of materials. He's practically tried every trick in the book to ruin my good name. I've already warned him before to compete with me fair and square, but I guess he prefers playing dirty. Well, I'm more than happy to oblige. Wait, Chiori, where are you going? ไปเคลียร์ปะเนี่ย To teach someone a lesson. You must be tired after your long journey. โอ้ my god Why don't you rest in my shop for a little while before heading back? Chiori! Wait! And she's gone. เรียบร้อย Oh, what should we do? You seem concerned. Should we be worried about Chiori? Well, she's always been the type of person to face things head on. But with her fiery temper, I'm just worried whatever she's about to do will feel negative publicity about her right before the start of Fashion Week. Traveler, Paimon, could you go after her and check out the situation for me? As a formal employee of Komonia Express, it wouldn't be appropriate for me to get involved. ได้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้เอง Yeah, we'll take good care of Chiori. เราก็ทำทุกอย่างอยู่แล้วนะ To be honest, I'm more worried about that Uter guy's safety. Uh ไกลไหมโอ้ตรงนี้เองนี่โอ้เราเลื่อนไม่ขึ้นด้วยนะลองรีเซ็ตเราเหรอเดี๋ยวค่อยแล้วกันครับตอนนี้มันยังเล่นได้อยู่แค่มันมีปัญหาเรื่องปีนนิดหน่อย Nothing good ever comes out of you addressing me like that. เอาว่ะเคสลินอีกแล้วเคสลิน And I see the Traveler and Paimon are here too. อ๋อใช่ครับมาเดินติดสอยให้ตามครับตอนนี้ Shabras, we meet again. รับลื่นดีไหมฮะ Well, things have been fine on my end. We were able to bring in a large number of recruits thanks to that film Law. raid. I suppose the Oh. trade-off is that I'm now constantly getting stopped for autographs while out on patrol. Not เป็น ideal if you เรียกว่าอะไร ask me. นักแสดงนำก็อย่างเงี้ยเนาะ Well, you were one of the leading roles. Uh. after all. So, did something happen? Indeed it did. I'll need you to come with me. I only ever hear that phrase from you. Usually I'm the one asking people to do that. ว่ะ Well, แบบเป็นตำรวจใช่ปะ are you มาด้วยกัน coming? หน่อยสิ เรียบร้อย Not งาน before I เข้า know what you're planning. Have I ever made a bad call? เฮ้ย The better question is, have you ever made one that didn't violate proper procedure? เออ Okay.
man hired a group of bandits to mug my friend. I'm about to go teach him a lesson. สารเตี้ยดิ Sure, this เสีย is ตาน something you should be telling the captain of the special patrol? แล้วเอาไปด้วยทำ It's ไมวะ getting hard to tell whether you're here to report a case or turn yourself in for one. เออ Neither. I'm requesting personal supervision from said captain, so Law. I don't do anything Law. too out of line. สระเอเกินมานะครับ Planning to? ต้องอยู่ข้างล่างนะ Not if I can help it. อีอย่างวะเนี่ย All right. Where is this person? Follow me. รู้ด้วย ไหน ตาม Just ชิโอริไป promise you'll start trying to keep yourself out of trouble. ไปแล้วครับ Well, when trouble stops coming my way, I'll be sure to get on that. มันบวกกันไปเรื่อยๆดิแก้แค้นกันไปกันมาไม่มีสิ้นสุดปะเนี่ยไม่มีสิ้นสุดวะอะไรอะทำไมลิ้นพันนะ This should be the place. You all wait here. I'll go have a chat. เพราะว่าไม่น่าจะได้คุยนะดู You จาก know, สภาพแล้ว Shavras, Paimon gets the sense that you two are actually pretty close. อืม It's just as Chiori said. We got to know each other pretty well in our lines of work. ตอบแทน You กัน could ไป call มา it เหรอ a ทำอะไรให้กัน scratch วะ my เนี่ย back and I'll scratch yours sort of situation. อืม Does Chiori often need your help? อืม I'd say it's mutual. The special patrol needs her help quite often as well. แก้ไขไม่ได้ อย่า We've บอกว่า got เป็นเรื่อง tough ที่แบบ problems of our own. ใช้กฎหมายไม่ได้ Getting อะ people to talk, for example. The uniform, the musket, they're แบทแมนกับ intimidating. ตำรวจปะเนี่ยผมจำ Most ชื่อตำรวจ people ไม่ได้ clam วะ up the minute they see us. Lips sealed so tight, getting them to talk almost feels like trying to break into the fortress of Maripede. But put them in a clothing boutique, and they suddenly start gushing faster than the waters เก็ of บ the ข้อ fountain มูล of มา Lucina. แจ้งอะดิใช่ปะ Oh, is it because they're trying to show off or something? มาคุยกันในร้านเงี้ยใช่ไหมYep. People are vain creatures. เรียบร้อยเลย They ได้ข้อ can't มูล help เพี but ยบ want to talk up new developments in their lives or show off how much they know about other people. And nothing brings out that sort of vanity เหมือน quite กับแบบ like อะไรวะ พวก fashion. ร้านตัดผม As a อะไรเงี้ย result, แบบคุยกับ Chiori often picks คุยกับ up ช่าง all ช่าง kinds ก็ of รู้หมดเลย information in her shop. Most of her customers are members of the upper class, which means they're ไม่ pretty มีอะไร much นั่ง up อยู่ to the เฉยๆ gills ปากมัน in ก็ขยับ wealth ไง and ใช่ปะ intel. แต่ผมไม่ค่อยคุย You นะ scratch my back and I'll scratch yours. เขาถามมาเราถึงค่อยพูดด้วยอะไรเงี้ย Now? Exactly. I'm also here to ensure Chiori's safety. Those who make trouble for her also tend to be rich and powerful. อืม And in some very rare cases, I'm forced to protect other people from Chiori herself. เอ๊ะ So, who got on her case this time? It's been a while since I last saw her that เป็น angry. คู่แข่งทางการค้า Oh, so ดี this is what happened. เฮ้ย เรื่องเป็นอย่างนี้นะ โอ้ไพมอน โอ้โหแล้ว มีเสียงนาฬิกาไปด้วยนะ เราเริ่มตัดฉากได้ดีขึ้นแล้ววะเนี่ย Utair, you say? เอ้า เดี๋ยวทำไมอ่ะ You've heard of him? น่าจะเรื่องใหญ่ปะเนี่ย Yep. He's made trouble for Chiori several times already. He's fond of pretty much every dirty trick in the book. I heard that even the Maison Gardiennage issued him a warning due to his behavior. So he's back at it, huh? His funeral, I guess. Whoa, what's this about a funeral all of a sudden? I just meant that Utair's done for. Now bring it in, you two. Get right up close. Sure, but why? อืม Because this is probably going to turn into one of those very rare cases I just talked เอา about. โอ้ชัดเลย ไม่ทันละ ไม่ทันละ พูดปุ๊บมาปั๊บ โอ้ my god What are you doing? Stay away from me! Has anyone ever taught you the definition of อันนี้ stupidity? คือไม่ได้ปั้นโมเดลมาให้ทำท่านี้ เลยต้องเอารูปมาใส่แทน Stupidity is doing the same meaningless thing over and over again. เออ It appears you've forgotten what I told you before. So, allow me to refresh your memory. Lay off the dirty tricks. Oh, and if you dare lay your hands on my friend again, you can expect a far less pleasant landing next time. Chiori? ต้องเตือนอย่างเงี้ยเหรอ Officer, an assault's in progress! Please, officer, you've got to do something! Of course. I'll do my utmost to investigate the situation. ไม่เห็นด้วย Unfortunately, I was chatting ทำ with เป็น the ไม่รู้ไม่ staff เห็น and ด้วย seemed to have missed what happened.
Not to worry, though. If you'd allow me to search the scene, I'm sure I'll be able to collect some useful evidence. อ้าว You don't mind, do you? There's nothing in there that would implicate you in any illegal activity, I would hope. I... แป๊บนึงครับ Forget it. It wasn't that big of a deal. Ms. Chiori, I must also ask you to refrain from engaging in such disorderly conduct in the future, พูดเป็น especially out in the open like this. พูดเป็นวิธีดิ Apologies, officer. I guess you could say I'm just used to tossing out any trash I come across on the street. โอ้โห You... เกิน Is นี่ there anything else either of you have to say for yourselves? That's all from me. I sincerely hope that today's events will never happen again. We'll see about that. Whoa, that scared the heck out of Paimon. How did he just go flying out like that? ตกมาจากข้างบน You're เลย too อะ kind. ไม่หรอกน่าจะหน้าประตู Now's ทะ not ลุออก the มา time to be accepting compliments. What happened to not doing anything too out of line? ก็บอกมาให้เตือนไง Not if I could help it, is what I said. เออ And I think I kept to that. I started with a verbal warning, but he displayed neither shame nor remorse. If anything, he kept running his mouth with insults and threats. เหมือนจะเรื่องไม่จบ Insults นะ and แล้วหมอนี่ threats จ so ริง bad ๆด้วย that he เนี่ยดูจาก deserved ส to be ภาพแล้ว tossed out like a sack of trash? Believe it or not, they were that bad. He deserved to get knocked down a peg. It's the only way to get him to stop. You could have reported him to the guards. Oh, I will. But it'll take some time for them to gather evidence. And he denied that he ever had anything to do with those อืม bandits. ก็เข้าใจบางทีมัน I ก็ don't want anything else to happen during Fontaine Fashion Week. On top of that, if Kirara แจ้ง is ความ going ไป to มันก็ไม่ continue ช่วยอะไร doing แบบว่า bullshit, มันไม่มีหลักฐานที่แบบเห็นเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นอ่ะ อืม that reminds me. There is another favor I'd like to ask of you today. อีกอย่างหนึงอ่ะ What a shame. I believe you've already used up your favor quota for the day. มีโควต้าด้วยเหรอ Well, it's a good thing I was ใช่ planning ของวัน on พรุ่ง taking นี้ an advance on tomorrow's quota then. ได้เหรอ You think you're maxed out on advances เอ already? อเว้ย อะไร I วะเนี่ย always pay you back in information, don't I? It's just like you said. ยื่นหมู You ยื่นแม scratch ว my อ่ะ back, and I scratch yours. โอ้โห นี่มันความสัมพันธ์แบบไหนกันครับเนี่ย แล้วเขาต้องการอะไรอ่ะ เราต้องการคุณไปแล้วร้านอยู่ข้างบน โอ้โห ร้านแมันอยู่ใกล้กันแค่นี้ เออ ดีไหมมีปัญหากับคู่แข่งที่อยู่ใกล้กันแค่ชั้นเดียว ห่างกันชั้นเดียว สุดยอดมาก แล้วก็คือเดินอ้อมลงมาก็เรียบร้อย วอลกันได้เลย ดีจริงๆแต่บันไดสูงเนาะ We're back. อ้าว มานั่งดื่มชาครับ แล้วยังไง You were gone for an awfully long time. มันเกิดขึ้นไปแล้วอะดิ Please tell me nothing bad happened. There's nothing to worry about. All you need to know is that you'll never have to worry about someone in Fontaine messing with your deliveries again. จริงเหรอ Sorry, Chiori. I didn't mean to cause you so much trouble. What are you talking about? You didn't do anything wrong. Those greedy bandits are to blame, along with a certain someone who doesn't know when to lay off the petty tricks. The next time you need to leave the city, call the Special Security and Surveillance Patrol. They'll escort you half of the way, and the ขนาด Speedy นั้นเลยนะ Serial can take the second half. With that sort of escort, the next time you make a delivery, those treasure hoarders won't go anywhere near your goods. Unless, of course, it's to offer to carry them wait. for you. ใช่ไหม Good one, Chiori. I'm being serious. You know me. If I bring something up, you can assume it's already a done deal. You're going back to Inazuma tomorrow, right? ส่งงานเสร็จก็ต้องรีบกลับแล้วครับ ไปส่งงานถัดไป You don't mean... อะไร I've อะ already spoken to the captain of the special patrol. As discussed, the patrol is going to take a small detour during their daily training tomorrow. As for โอ้ Navia, โห ขนาดนั้น I'll เลย give นะ you a heads up in a bit. โอ้โห There's really no need. I'm just a simple courier. I don't need to be surrounded by a bunch of armed guards. Or กีฬาละเหมือนกับบอกว่า ตัวเองก็จัดการเองได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร Well, you certainly shouldn't count on such a procession for every trip you make to Fontaine. It's just a one-off thing. For my own peace of mind. แต่ว่าถ้าแบบ It'll also show ถ้าเขาเห็น that ว่า what'll มี happen to those who dare to มี mess คน with คุ้ม my กันเลย friends. รอบหนึ่งแล้ว รอบถัดไปคงไม่กล้าเท่าไหร่ละตอบแทนซึ่งกันและกันอีกแล้วอะ
Well put. เออเว้ยอะไรอะ Well, if you think it's a good idea, traveler, then I guess it's fine. เปล่าเถอะครับไม่เป็นไรหรอก Well, ยังไง with the bad guys ก็ out of the อย่าง way อื่นไม่ได้ละ and safely delivered, everything should be good to go for Fontaine Fashion Week, right? I believe so. I'll try to churn out a few more outfits over the next few days. I've heard a lot of suppliers will be participating this year. Paimon's gonna take a guess and say suppliers are super important. สำคัญสิครับไพมอน But of course, they supply us ไม่มี with ซัพพลายเออร์ก็จบเลยนะ equipment, factory access. ทำงานต่อไม่ได้เลย To work with them if you want งาน to ส่ง become ช้า truly ลูกค้าก็ renowned คอมเพลนเนี่ย fashion บอกเลย house. That's also why this year's Fashion Week is so important to me. But isn't your brand already really famous, Chiori? Your clothes are so pretty and so nice to wear. I can't help but brag about them to my customers whenever I get the chance. ชุดของคิราระก็ทำจากร้านของชิโอ I รีนะ imagine there are still people who've never heard of the Chiori brand. Yes? Well, I mean, with the amount of places that I เขา go จะ to, ขยายกิจการไป it's ต่างประเทศ only ด้วยเหรอครับ natural หมาย that ถึง some ว่าต่าง people เมือง from other nations haven't heard of it. Then it's still not famous enough. โอ้โห My goal is to make the Chiori brand renowned ทั่วทั้ง beyond เทเวต all เลยนะ up to that. All of it? Your business would have to get pretty huge then. ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ว่ะ Would that mean I could just go to any Chiori branch on the continent to get my clothes fixed? It has been pretty จะเปิด inconvenient สาขา having เพิ่ม to ไง come to Fontaine every time I need to get them patched up. เออ Alternatively, of course, you could just be a bit more careful with them. They're already about as durable as I can make them. Okay, I'll admit, they do get Oh. snagged on branches pretty often, but I can't help it. It's hard to be careful about that sort of thing when you're trying to take a nice nap in a tree. Well, if that's your dream, Chiori, then we should do our best to make it a reality. Is there anything we can do to help out with Fashion Week? I'm sure I could think of something. นั่นก็คือ What is it? What is it? คือ Why don't you come to my shop tomorrow and model for me? เฮ้ย เป็นโมเดลเหรอ You'll serve as my What? living mannequins. Oh, so we get to try on some of your clothes? Got it. ไพมอนจะ Seeing ได้ them จริง off เหรอ the rack will also give me the chance to make some small adjustments to the stitching. เดี๋ยวคือไม่ต้องวัดตัวก็รู้เลยเหรอว่าขนาดตัวเราเท่าไหร่เนี่ย Sounds easy enough. ต้องเดินบนรันเวย์ไหมNo need. We've already booked the models for that. อ๋อโอเค If you like them, though, feel free to. เอ้ยเราจะมี visit ส the กิน boutique and ซื้อ see ไว้ if แต่ไม่ anything มีอะดิ catches your eye. I'll even give you a special discount. อืม Ooh, MC เราก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ Paimon was just starting to get curious about all this design stuff. สกิลไม่ค่อยดีอะดิ You'll model some formal wear, traveler, and I don't know. Paimon here will. นาง show แบบ off ชุด some เด็ก kids' designs. I'll see you both tomorrow then. ก็เหมาะดีนะ Yep, sounds good. Wait, kids' clothes? Paimon told you ไม่แต่ไพว่าตัวเล็กอะดิ little kid. มันจะใส่อะไรได้อีกอะไม่มีคนที่ตัวเท่านี้แล้วนะใช่ไหมเรารอเวลาใช่ไหมครับพรุ่งนี้6 โมงเช้าโอเคเดี๋ยวปรับเวลาเลยกดผิด ปรับเวลาเลย6 โมงใช่ไหมเรามา6 โมง 6 นาทีแล้วกันขอสายนิดนึงครับพอดีรถติด รถติดในฟอนเทนอะอะไรอะเอ้า6 โมงฟอนเทนยังมืดอยู่เหรอครับเนี่ยโอ้เราเข้าข้างในอ่ะว้าไม่เคยเข้ามาก่อนเลยดูซิว่าจะเป็นยังไง Chiori, we're here. มาแล้วครับ You're here early. I haven't even opened the shop yet. เสียงมึงเพิ่งตื่นเลยนะร้านยังไม่เปิดอ๋อ Wait, โทษ has Kirara left already? รู้ตื่นเต้นไงเรามา6 โมงไปแล้วเหรอคิดแล้วไปแล้วเหรอ Yep, with the special patrol, bright and early. Did everything go all right on the road? อืม I believe so. The patrol makes for quite the entourage. The way they marched forward with Kirara in the center, you'd think she was some sort of VIP. For the second leg, the Spina also came with a pretty large group, led by Navia herself. ขนาดนั้นนะ They took care to clear the path beforehand. เมื่อกี้เราต้องแปลงร่างเป็นแมวอะ Kirara เดิน won't ไป so เรื่อย much as step on a single stray rock on her journey. I even heard that Navia decided out of the blue to make a batch of macarons as a going-away gift for Kirara. An excellent souvenir to remember Fontaine by, I'd say. ๆอืม Sounds like Navia really got into it. My thoughts exactly. She even lamented the fact that she didn't have time to prepare something even fancier. ไปอีกแล้ว I'm โอ้โห pretty sure she can't wait for another escort น่าจะเหงา opportunity แล้ว to นี่ come her way. อืม You know, now that you mention Navia,
Paimon thinks the two of you are actually pretty similar. You say what you mean, and when you have an idea, you really hit the ground running. I suppose that's why we're such good friends. Navia has a certain resilience about her. It's part of who she is. No matter what comes her way, she never bows down in the face of adversity. That sort of determination and courage is something I really admire. That same spirit is the true vision of my brand. When she first mentioned commissioning an outfit from my boutique, well, I'm sure you can imagine my excitement. เหมือนเสื้อองค์กรเขาก็ตัดจากที่นี่หมดเลยปะ Brand ambassador, huh? Indeed. Customers pay attention not just to the clothes, but also to the figures in society who wear said clothes. People like to copy the styles of those they look up to. Huh. And here Paimon thought all that mattered was for the clothes to look cute. Fashion Có isส่วนหนึ่ง about นะ more than just looks, my dear. Especially if you've got your sights set on a market the size of that. ผ้าเหมือนกัน Well, โมเดลผ้ามีไม่เยอะครับ would you โมเดล look ผ้า at มี the เยอะ time? Oh yeah. ร้านเปิดแล้วเดี๋ยว Let's get down to business. We're here to model. Indeed. Give me a moment while I go retrieve some fabrics and sample outfits. Why don't you help me set up the shop? ช่วยจัดร้านอย่างงั้นเหรอ Them up. บอกเลยว่างานถนัดเลยครับ จัดแบบไหนดีครับ แบบซูเปอร์มาร์เก็ตไหมครับ It's the ready-to-wear clothes with an eye toward their types and styles. ไม่เคยจัดร้านแบบนี้ดี We เว can รละ guarantee that the customers will see something different ทำไม every ชุด day. นั้นคล้ายๆของ Whoa, อุ้ย there sure is a lot that goes into running a store. ของฟูรินะเลยอ่ะ Well then, I'll leave the displays to you. เราได้จัดจริงปะเนี่ยแต่มันเอาแค่หยิบมาวางแน่เลยอ่ะโอ้ดูดี So, we just need to put all the clothes with similar styles together, right? อันนี้อะไรอ่ะวางกิโมโนโอ้โหแค่นี้งอได้แล้วครับเสร็จแล้วครับงานง่ายๆงานง่ายๆเลยเกมเพลย์คงไม่เยอะอยู่แล้วแหละ Not bad. เกมนี้ไม่ใช่ You ซูเปอร์ might มาร์เก็ต just ซิมูเล have เตอร์ enough ใช่ไหม design. จัดเชลฟ์ Anyway, ยังหลอนอยู่เลยเนี่ยจัด let's เชลฟ์ move on to the real task at hand. เดี๋ยวมีต่อนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตซิมูเลเตอร์เล่นต่อแน่นอนแต่ว่า I'll take your measurements อาจจะไม่ first. ใช่เร็วๆนี้นะต้องดูกันเพราะเกนชินอัพแพทใหม่มาละจะพูดว่าอัพแพทใหม่มาอะไรมาใหม่นะไอ้อันเก่าผมยังเล่นไม่เสร็จเลยนะไอ้ Miss Chiori. พื้นที่คราวที่แล้วอ่ะอุ้ย Oh, good morning, Leanne. How have you been recently? เรียนอ่ะ Not อ๋อ too แสดงว่า Your ได้เกรด gown ดี will แน่นอน be เลย ready next week, so ถ้า there's no ถ้า need ได้ to เกรดไม่ worry ดี about ก็จะ missing the ไม่เรียน ball. ครับอะไรอ่ะ Or did you come here today because Oh, you'd grade like to A, ไม่ make ใช่ a เกรด new ดี โอเค request, perhaps? Oh, no. Nothing like that, Miss Chiori. ฮะ To be honest, I came here today to ยกเลิก cancel ออเดอร์เหรอ my order for that gown. เอา Cancel your order. เอาแล้ว But you can keep the deposit, of course. I know you can't return any materials you've already used. มัด Don't จำมัน worry about the materials. I'm more concerned about you. แต่ทำไมถึงเปลี่ยน Did ร้าน something happen, Leanne? Have your plans มัดจำมันเอา changed? คืนไม่ได้อยู่แล้วปกติอะ Um, เกิดอะไรขึ้นวะ It's all right. I'm not trying to make things difficult for you. I'll take note of the cancellation. ไปซื้ออีกร้านหนึ่งปะเนี่ย I'm really sorry. Don't worry about it. Just let me know if there's anything I can do to help. แปลกๆนะ เราแอบไปดูหน่อยไหมสอดแนมนะ Is it just Paimon, or was she acting a bit strange just now? นั่นดิไม่บอกเลยว่ายกเลิกเพราะอะไร Why she wouldn't tell us why she was ไม่น่าใช่ยกเลิก ไม่น่าใช่ยกเลิกงานแน่ๆครับ It's not a big deal. These things happen every once in a while. A เดี๋ยว family มีคนที่สองคนที่สามคน emergency, ที่สี่ปะเนี่ย an important payday falling through, a lover's quarrel, no one to take you to the ball. I've pretty much heard it all. แต่อันสุด Judging from theไม่ look แน่ on her face, something's keeping her from revealing the truth to us. It's best not to pry. Well, guess this means you'll have more time to work on Fashion Week, right? That's true. Come, let's pick up where we left off. มาอีกคนปะเนี่ย Is Miss Chiori in? ผมว่านะ I am. How can I help you? I'd like to return this item. ฮะ Could I ask why? เอาแล้วเห็นปะเริ่มมีคนที่สอง It's แล้ว just, not to my liking. You said I could get a refund if I wasn't satisfied, so that's why I'm here. Is there something about it that didn't meet your expectations? Are the sleeves too short? Or is the color too dark? I can always make those adjustments for you. No need. You don't have to concern yourself with that. I'd just like that refund, please.
And I'd be happy to process that for you. If you could just tell me the cause of your dissatisfaction. Is Chiori here? I'd like to return my outfit. เริ่มเยอะละเดี๋ยวปะมีอะไรแปลกๆแล้ว Is แปลกๆแล้ว there เนี่ย some sort of new calamity coming that I haven't heard about? Another flood? Or an apocalypse, maybe? What does the prophecy say this time? You'll be spared if you get rid of all your clothes? Surely the entire population of Fontaine didn't convene and take this มันต้อง one มีอะไร day อยู่ to แล้ว come and return my clothes. What is going on? ไม่บอก What เนี่ย kind of rags are you trying to sell us, huh? The way I see it, this shop is nothing more than a black market front run by a bunch of dirty criminals. Please calm down, sir. What is he talking about? ปล่อยข่าวอะไรแน่เลย Haven't you heard? Chiori Boutique has been exposed for having close ties with Yeah. criminals. It's all over the papers. And just who is it that dares to throw that accusation around? Well, you tell us. The fabrics you've got here, they're all sourced from underground factories, aren't they? I've been transparent about my materials from the very beginning. I've already proved there's nothing wrong with them. มาจากอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนครับ If ข่าว a เนี่ย little hearsay and baseless slander are enough to convince you, then by all means, go ahead and hand over your garments right now. Spare yourself from that flood of yours. Or have you not been convinced of that one just yet? You. Elof! Miss Chiori? Go outside and help these customers with their return requests. There's no need to ask them why. We'll refund them at the purchase price. Alright. And once you're done, put up the sign that says we're closed for the day. Got it. ต้องไปเคลียร์ก่อนนะครับเนี่ย Chiori. ต้องไปเคลียร์เรื่องข่าว They ลือ couldn't แล้ว be more fabricated if you tried. No need to worry about them. I'm sure they'll go away on their เขา own. เปลี่ยน in a few แนวแล้ว days. ดีอีกฝั่งนึงอ่ะ The real goal here is to divert my attention away from Fashion Week. The best response right now is to tune it out and focus on finalizing my designs. จริงเหรอ If you say so, but Paimon still can't help but worry. อืม The best way to respond to public มันไม่ได้มี skepticism แค่นี้หรอก is to มั้ง let your work speak for itself. There will be no doubt about the quality of แต่ my เขาน่า work once เชียวรี my น่าจะ designs เจอ are เรื่องแบบนี้ released. มาเยอะแล้วผมว่า The public just has to see ก็ it อาจ for จะไม่เป็นไรก็ได้ themselves. มั้ง ไม่รู้อะ Miss Chiori, bad news. อะไรกัน Oh, for the love of... Can a woman not get a moment of peace to do her work? Go on. คนมา What's กัน the matter now? เพียบเลยปะเนี่ย It's our accessories supplier. They just sent word that they'll no longer be able to supply us during Fashion Week. เอาเวรแล้วอันนี้ No accessories? Not even the ones we pre-ordered? Yes, that's what their messenger said. And what about the models we asked them to book for us? I think they'll probably pull out as well. Even the suppliers believe those nasty rumors? อืม มันก็นะ คือเพราะว่ามันเป็นข่าวมันก็ Is อย่าง the เงี้ย messenger still here? No, they've มันก็ already พูด left. ยากอะครับ So, no accessories means no brooches, no bow ties, things like that? Not just that. It means no gems, ทุก ribbons, อย่างอะ gold thread, ว่าง่าย all the elements that lend life and soul ๆ มัน to จะเหลือ my แต่ผ้า designs. ดิ But if you take those away, does that mean you won't be able to make your designs at all? Alof, you stay and watch the shop. I'll go talk to the supplier myself. ไปด้วยครับ Yeah, and we can vouch for you too. We'll make sure your supplier knows there's nothing wrong with your clothes. Thank you. In that case, please come with me. แต่ไม่รู้อ่ะ เอาแล้วเนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นแล้ว แต่ว่าถ้าแก้ข่าวด้วยเอาข่าวมาทับที่เดี๋ยวเจอ เจอ โอ้โหผมว่าแล้วเจอชาร์ลอตอีกแน่เลยวะดูจากสภาพแล้วไม่น่าพลาดด้วย มาทุกงานคนเนี้ย สุดจัดบอกว่าเห็นไหมแค่นี้ก็ได้ข่าวทำสกู๊ปแล้วไป Way, we really are just going to talk, right? Of course. ไม่น่าจะลงไม้ลงมือกับซัพพลายเออร์อยู่แล้วครับ ไม่ได้ครับอย่างนี้ เขาไปคุยข้างในปะเนี่ยหรือมาออกมาคุยข้างนอก Who is it? เวนเกอร์ Venger,
It's Chiori. เกิดอะไร We've ขึ้นวะ worked เนี่ย together all these years. The least you could do is allow me a face-to-face conversation. ไม่คุยด้วยไม่ออกมาคุยด้วยเอาออกมาคุยดีกว่า Straightforward as always, I see. You know, there are certain conventions มันเรื่อง people ใหญ่ usually ดีอันเนี้ย follow if they want อยู่ to ดี sell ถอนออเดอร์ someone's อะ company. มันเรื่องใหญ่นะเว้ย Sending a messenger, for example. And when has following convention ever gotten me anywhere? Why hire a messenger when I can just explain things in person? อืม Have you read the papers today? มันทำให้เขานั่นด้วยดิ I don't like to waste my time on baseless lies and speculation. Maybe that's something you should consider as well. You're right. I only subscribe to the Steambird. And most days I never even read เอา the แสดงมันมา others. จากสลีเบิร์ดดิถ้างั้นนะ So, these rumors. The Steambird was the one that published them? No, not at all. They were in some second-rate fashion ไม่ใช่วะ tabloids. Well then, there you go. Those sort of headlines become old news faster than you can read them. Surely a bit of tabloid drama isn't worth cutting off my supply. You would think that. But this time is different. ทำไมวะ Someone paid off the tabloids to publish the same article at once. They even went so far as to leave a copy in front of every house. อ๋อเอามา That's how I เอามา first แจก learned ขนาด of นั้ the นเลยอะ rumors. Every house? That means มันชัด someone นะ must อย่างเงี้ย have been planning this for a very long time. It seems your rival really pulled out all the stops this time, Chiori. The article was even published alongside a photo of you. What sort of photo? รูปแบบไหน A photo of you beating up someone on the โอ้ street. โหโดนแอบถ่ายเลยดิ Yesterday, รู้ได้ไงว่าเมื่อวานวะ that means Ucher again. อืม Here, I've got a copy. มี See รูป for ให้ดูด้วย yourself. ปะเนี่ย ไม่แต่มันก็รูปนั้นแหละ เออเดี๋ยววะ โอ้โห อย่างยาว ผมอ่าน โอ้โห ยาวโคตร จะเขียนอะไรขนาดนั้นวะ เบื้องหน้าเป็นร้านเสื้อผ้าที่ให้บริการแบบสั่งทำที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร แต่ไม่รู้ชมหน้าที่แท้จริงแล้วซ่อนอยู่ตามรายงานแหล่งข่าว จากป้อมปราการเปิดเผยว่าเคยมีอาชญากรมากกว่า1 คนอวดว่าตัวเองเคยซื้อเสื้อผ้าของร้านนี้ คิดว่าบรรยากาศในนั้นเข้ากับตัวฉันได้ดีมาก นักโทษที่เข้าคุกจากข้อหาทำร้ายร่างกายล่าสุดเคยสนับสนุนการออกแบบเสื้อผ้าของชิโอริอย่างเปิดเผยเมื่อปีที่แล้วด้วย แล้วมาทำไมวะ ไม่ถ้าสมมติเราแค่อันแรกเนี้ยคือแบบเราอะไรนะเป็นนักโทษแล้วเคยซื้อของอย่างร้านเนี้ยคือเราคือเราต้องแบนร้านนี้เลยเหรอวะ อย่างนั้นมันต้องแบนทุกร้านเลยปะแบบว่าสมมติแบบอยู่ดีแบบมีฆาตกรไปกินข้าวร้านเนี้ยร้านนี้ก็คือโดนแบนไปเลยเหรอมันใช่เหรอวะหลังจากได้เข้าพบกับซัพพลายเออร์หลายเจ้าของร้านนะครับนักข่าวของสำนักพิมพ์นี้เพราะว่าเบื้องหลังที่อาชญากรชื่นชอบยังมีสาเหตุว่าร้านนี้เปรียบเสมือนผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังที่มีความเชื่อของคนชั่วพวกนี้จากการตรวจสอบเพราะว่ามีสมาชิกบางคนของตระกูลเวนเกอร์ที่เป็นซัพพลายเออร์เครื่องประดับของร้านนี้ก็เป็นแขกประจำของป้อมปราการด้วยถือเป็นการยืนยันสำนวนที่รู้ว่าสมรู้ร่วมคิดได้โดยไม่ต้องสงสัยไม่เพียงแค่นี้ยังมีลูกค้าอีกมากที่แจ้งว่าเคยถูกปฏิบัติด้วยความรุนแรงคุณวาเลเรียนก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกทำร้ายกล่าวว่าเธอไม่เพียงมีท่าทีที่แย่ปฏิเสธจะแก้ไขให้ท่าลูกค้าพนักงานจะใช้กรรไกรทำลายเสื้อผ้าของผมด้วยโยนคนออกไปนอกหน้าต่างแบบนี้ใช่ร้านขายเสื้อผ้าที่ไหนอันนี้ไม่รู้ว่ะเชื่อว่าคงมีชาวบ้านไม่น้อยที่เคยสงสัยว่าทำไมกระจกของร้านถึงมีเสียงแตกร้าวที่ดังมากอยู่บ่อยๆอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเหตุการณ์ที่คุณวาเลเรียนพบเจออาจจะอธิบายในข้อนี้ได้1 วันก่อนที่บทความนี้จะตีพิมพ์ได้เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายบนถนนขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือมันจัดฉากไว้อยู่แล้วไงรู้ว่าชิโอริมันต้องมาอันนี้คือพลาดเต็มเลยอันนี้อะไรไม่ได้ละหลังจากถามเราอาชญากรว่าทำไมชอบร้านนี้ก็ได้คำตอบว่าร้านทำให้พวกเขาเห็นความหวังซึ่งก็คือวิธีการแข่งขันที่กฎหมายห้ามเอาไว้แต่สามารถประสบความสำเร็จได้ภายใต้เสื้อผ้าที่ปกปิดไม่ค่อยเข้าใจน่าจะแปลมางงๆนะนี่บางทีคนที่ซื้อเสื้อผ้าของร้านอาจจะมีแนวคิดเดียวกันกับแบรนด์นี้ก็เลยชอบคิดบัญชีกับคนที่มีความคิดเห็นต่างจากตัวเอง
ก็เป็น Behind bluff the จริงๆแหละ scenes, the true Chioria boutique takes shape. Not a fashion house, but a house of lies. Relying on its close ties to the criminal underworld, the Chioria brand employs illegal competitive แต่ tactics to come out on แม่ง top, ใช้เป็นแท็กติกแบบ giving hope to เหมือน the evildoers among us เหมือน that ใน wrongdoing can still เฟกนิว prevail. ในปัจจุบันเนาะที่แบบว่าคนนู้นบอกมาคนนี้บอกมาตลอดอะแต่มันมีหลักฐานไงว่าแบบชิโอริมันไม่ข่มขู่อะ I don't know อันนี้คือ what มัน happened, and มัน I ไม่ don't ได้ want อะ to comment on things that I didn't see with my own eyes. อันนี้คือมันอะไรไม่ได้จริงอะ That photo shows you to be the clear aggressor. คือถ้าเราอธิบายไปมันไม่มีหลักฐานฝั่งนู้นเขามีหลักฐานไง He was the one who started it, that little... มันพูดยากเว้ย I อันเนี้ย appreciate you standing up for me, Paimon. But it can't be มัน helped. ต้องหาหลักฐานมาแย้งเว้ย That's right. The court of public opinion has already made up its mind. Still, I've got to give your rival high marks for อ๋อ effort. พ่อเขาเคยติด They คุกเหรอ even dug up the fact that my father once served time in the fortress of Meripede. อืม But that was so long ago. In the world of fashion, your past is like a piece of clothing stained with mud. อันนี้ก็จริง อันนี้ก็จริ Once ง tainted, it can never be washed clean. They claim that most of your clientele are criminals and that those who buy your clothes are just like you. People who silence all dissent with ทีนี้เราจะ violence. แก้ปัญหานี้ยังไงล่ะเนี่ย Absurdity. I don't even know which part to laugh at the most. Well, it's no laughing matter. Maybe your clientele are criminals. Maybe they're not. There's even the possibility that they're just people who happen to commit crimes after buying your clothes. But with the way this article combines fact with rumor, อืม trying to determine the truth is practically an exercise of futility. It's not something people are just going to forget about in a day or two, especially when they've found several people to back up มัน their ไม่จบ claims. ง่ายๆครับ ดูจากสภาพแล้ว Venger, are you sure you won't reconsider? If we go through with the show together, we can defeat มัน them ก็ fair เสี่ยง and สำหรับเขา square. เหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจอะ If I were younger, I might have said แก่ yes. แล้ว เอ But อ I'm no longer that brave young man with nothing to lose. I've got the family business to consider now. I'd be perfectly happy to work with you again after this, but my daughter is manning the store during Fashion Week, and I don't want her implicated in all of this. She doesn't deserve to be swarmed by all that ที่บอก negative ว่านางแบบนี้ publicity. ก็คือคนที่เขามีลูกสาวด้วย Understand. เสีย Let me ชื่อ offer เสียง you อะดิ a piece of advice, Chiori. For old time's sake. Let this Fashion Week go. ไม่น่า There's always next ชิโอริ year. ไม่น่าปล่อยไป You just need to wait for all of this เพราะ to ถ้า be ปล่อยไป over. อ่ะ ปีหน้าก็โดนอีก You're free to wait things out, Venger. I'll make my own choices. Have you ever thought maybe that attitude of yours is what's gotten you into all แต่ this ปล่อยไป trouble? ปีหน้าก็โดนอยู่ดีครับ เพราะว่ามันรู้ว่าใช้แผนนี้ได้ ครั้งหน้าก็ใช้อีกอะ อาจจะมามุกใหม่บ้างอะไรเงี้ย แต่มันก็โดนทุกปีแหละมันไม่มีทางอ่ะ Then I suppose all there's left to say is best of luck. As for the models, none of them wanted to be implicated in all of this either. Understood. Take care. ฝั่งนั้นเขาครั้งนี้แบบว่าซ้อนแผนมาดีกว่าไง ฝั่งเรามันทำแบบเดิมก็ยากนะ So, what should we do now? ทำอะไรดี Without the accessories, I can no longer use my old designs. How could they do this? They're making things up. The boutique doesn't have anything to do with violent criminals. Can't people tell this is just a bunch of lies? Public ไม่ได้แล้ว opinion has never been about what's true and what's not. It's about echoing the loudest voice in the room. ข่าวแก้ไปข่าวมันออกไปแล้วมันแก้ยากนะครับ แต่ว่า Uter knows me เราต้อง too ดูว่า well. หลังจากนี้ต้องทำอะไรมากกว่า Everything that happened yesterday was just a trap. ใช่ Well, พลาด guess พลาด all มาก we เลย can เมื่อ do วาน is just head แต่ก็ทำอะไร back ไม่ได้ for แล้วให้ now. ต้องเดินหน้าต่อจะไปทางไหนในตอนเนี้ยเฮ้ยนี่ไง โอ้โห เพิ่งพูดไปก่อนอันนี้แป๊บเดียว เฮ้ย มาถามเลย Paimon! Charlotte, what are you doing here? ไม่น่าจะต้องถามนะไพมอน Looking for you, of course. Did you see those fashion tabloids this อ่าน morning? แล้วครับ เมื่อกี้เลยครับ You mean that sorry excuse for an article? Oh, just thinking about it makes Paimon's blood boil. You too, huh? Whoever wrote that article must have known the Steambird would never print something so defamatory.
Unfortunately, not all papers in Fontaine share our same sense of เนี่ยเราก็มี journalistic สื่ออีกข้างหนึ่ integrity. งเราก็ใช้เป็น Miss กำลัง Chiori ได้ doesn't ต้องบอกไว้ก่อน deserve to suffer all this baseless slander. I was just about to find some people to interview so that I can write an article to ใช้ refute เรา all มันก็ those ยากนะ claims. ผมบอกเลยนะ If there's one thing I can't stand, it's หา people คน who อื่นเพิ่ม misrepresent เปล่า and distort the facts. That's great. เราไม่เคยซื้อของด้วย เราไม่ใช่ลูกค้าด้วย เราไปช่วยเราคือเดี๋ยวช่วยชาร์ลอตหาคนแล้วกัน It's my pleasure. I've met Miss Chiori several times. I know she's not the kind of person that article makes her out to be. อืม She was the one who made the hat and tie for my camera, Monsieur Verite. อัน Speaking นี้ of ไม่มี Miss ใครรู้เนาะ Chiori, ส่วนใหญ่ do you know where she went? Olaf told me you were all together. เมื่อกี้เพิ่งกลับไปเองอ่ะไม่รู้ไปไหนด้วย She was just here. Maybe she went over there? Let's go check. ซื้อหวยไม่ถูกงี้มันเดาไม่ได้ดิหวยอะ อันนี้มันเดาง่าย I think Chiori Boutique is done for. I mean, what did they expect? Engaging with criminals behind their customers' backs. They kept up a solid front, though. I've even bought from them before. เราได้ยินเสียงคุยข้างทางหมดเลย How was it? The owner was plenty fierce, that's for sure. Makes sense if she regularly deals with criminals, I guess. I've got the chills just thinking about it. ก็คาแรคเตอร์เป็นอย่างนั้นนะมันก็ลำบากอะดิเหมือนจะไม่มีอะไรที่สามารถแก้ต่างได้เลยนะแถวเนี้ย We've lost แถมชิโอริก็หายไปแล้วด้วยไปไหนวะ Did you hear what all those people were saying? Paimon can't believe they bought all that nonsense. Miss Chiori doesn't often appear in public or give a lot of interviews, so the general public hasn't had a chance to really get to know her. It's also true that her way of dealing with things can be a little extreme sometimes. It's easy to use that to mislead people who don't know anything else about her. Oh, this is all Uter's fault. Paimon would pick him up and throw him across the room too if she could. Wait a second. You don't think Chiori might have gone looking ไม่ for ใช่ him, ว่า do you? ไม่มี You know, so she can ไม่มีความเป็นไปได้ด้วยมันก็เป็นไปได้นะ That ไพ would มอน only make the situation worse for her. แต่ I'm มัน sure ก็ Miss Chiori knows that too. มันจะยิ่งหนักลงหนักขึ้นอีกครับผมว่าคงไม่หรอกแต่ก็มีความเป็นไปได้นะเว้ยเราแอบไปดูก่อนดี Got ป่ะ a point. Let's just return to the boutique and see if she's there then. เราไม่แวะไปหน่อยเหรอไม่เดินเฉียวๆก็ได้เอาวันนี้พาเรากลับเลยครับโดนชาร์ลอตกระชากกลับไปเลยกลับร้านหรือไพมอนน่าจะเป็นไพมอนหรือว่ากลับมาแล้วครับ Oh, who's this? This is Miss Letitia. She's also here to see Miss Chiori. Oh, you were the one who came to collect the wedding dress yesterday, right? Wait, please don't say you're returning that dress too. ไม่น่าใช่วะโดยสภาพ Oh, แล้ว no, not at all. I'm just here to thank her. นี่ไง In ได้ส fact, กู๊ป if แล้ว there's anything I can do to help her out, I'd be more than willing. นี่ไงชาร์ลอตจัดเลย Ah, so you've come across that article as well. Yeah, you probably don't know this, but after I got engaged, I didn't think I'd be able to wear a Chiori dress on my wedding day. Why? My fiancé owns a small business. It doesn't bring in a lot of mora, but we get by. After he proposed, he took me to Chiori Boutique, and we put down a custom order for a dress. He probably noticed how often I talked about Miss Chiori's clothes and how pretty they were. Being able And then? เอ้ยโหเพิ่มกดครับ And then something happened to the business. อ๋อนี่ And ธุร we กิจ ran มัน into major mora ติดขัดไปเลย problems. We were able to scrounge up enough to pay off our debts, but it left us without the funds to pay for the dress. But didn't Chiori say she was able to make the dress from what was left of the original deposit? Yes. When I came to cancel the order, she asked if something happened, and I told her everything. She heard me out, and then told me not to worry. She assured me that the deposit I paid would be enough for the dress, and that she'd be able to finish making it in time as well. เข้า She เนื้อวะเนี่ยอย่าง promised เงี้ย that I'd be able to ผม wear ว่านะ a Chiori dress on my wedding day. อาจจะเข้าเนื้อนั่น Well, เนี่ย that's a good thing, isn't it? I've always known Miss Chiori อาจจะ to be a ไม่เข้า woman เนื้อ of แต่ her ว่าแบบ word. ไม่ได้กำไรอ่ะเพราะว่า It was good. มัดจำน่าจะจ่ายค่าอุปกรณ์ After I ค่า left yesterday, I couldn't help but take out ผ้า the dress ค่าอะไรพวก and นั้นค่า try it วัตถุ on. ดิบไปหมดแล้วแต่ว่า My ที่เหลือคือ fiancé ไม่ได้แล้ว happened to walk into ค่า the room เช่าอะไรพวกเนี้ย and when he saw me, he froze on the spot. Ah,
What a shame. He's not supposed to see it until the wedding day. Well, see, that wasn't actually the issue. He's seen a lot of wedding dresses in his time doing business. So as soon as he saw it, he knew for sure that it must have cost far more than what we paid. Huh? So wait, that means... Yeah. Miss Chiori covered all the costs and held nothing back. โอ้อันนี้เข้าเนื้อจริงวะ Accessories, beading, construction. It was all แสดงว่า the มัด highest จำมันไม่ใช่ quality. cover ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ Miss Letitia, I'd really like to use your story for a piece I'm writing about the นี่ไง boutique. เห็นไหมได้ละ Would you mind going on the record? Huh? Well, if it would help Miss Chiori out, I wouldn't mind at all. I think it'd go a long way. Your real experience is more powerful than all those lies combined. Hey, Olaf! Has Chiori come back here since we left? Huh? I thought you เอาละ were all together. ชิบหายละ Well, we were. If she didn't come back here, then do you know of any other places she could have gone? ยังไม่กลับนะฮะ Oh, I remember now. There's this one cliff by the sea. Miss Chiori อ่า would always น่า go จะไป there เดินเล่น whenever น่าจะไป she เดิน was เล่น upset. เดี๋ยวไปหาดู ตรงไหน Why นะ don't we split up? I'll continue interviewing Miss Letitia. ได้ You two can go เอาเลย look เอา for เลย Miss Chiori. ขอให้ราบรื่นนะครับ Alright, เดี๋ยวเรา that's good. Let's go. ไปตามตัวกันมาเองเราต้องมีแผนแล้วปรึกษานาเวียไหมปรึกษา โอ้ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยมันกระตุกบ่อยจังวะเวลาหันไวๆอยู่จริงด้วย โอ้นั่งมองทะเลครับ คิดถึงบ้านปะเนี่ย You are Chiori? Uh-huh. How did you know where I... Olaf told you, didn't she? ใช่ She did. We were just looking for you at the shop and Letitia was there. She wanted to thank you for the dress. So, you see? You don't have to be sad. We'll figure out how to get through this together. I'm not upset. I just wanted to get มัน some วุ่น fresh วาย air. ใช่ไหมเลยต้องแบบว่า พักสักหน่อย Wanna sit here with me? The view's quite stunning. ปล่อยใจล่องลอยไปสักหน่อยเนาะ ที่สูงมากเลยนะ Don't worry. I'll catch you if you fall. ได้เหรอ Alright, don't mind if we do. ผมกลัวความสูงนะครับ กลัวตก วิวตรงนี้มันก็ดีจริงนะเนี่ย ใช่ไหมเห็นแคมป์ฮิโรชูด้วยอะไรเนี่ย Well, how does it feel? เฮ้ย This place is pretty great. โอ้โห It's quiet and open, and far from the relentless critique from fashion มาพัก commentators ผ่อน and หย่อ the นใจ media. ที่นี่ It's มี just เสียง you and the ธรรมชาติ beautiful อ่อน scenery. ๆ เสียงเรือขับผ่านไป It's เบา important to take yourself out of that kind of stressful environment every once in a ๆ while. ถือว่าดีนะ I คนเราควร didn't จะมี grow สถาน up ที่แบบ in มี a ชีวิต very บ้างครับ strict สถานที่ family. ที่แบบว่า My สามารถ parents ที่จะ would joke that I grew up to be so assertive because they ปล่อยใจ spoiled ลอย me ไป as a ได้ครับ child. I would get ปล่อย together ให้ with หัว the มัน other โล่งๆ children ไป to บ้าง climb บางที trees, ปัญหาเยอะ explore มันก็ caves. เครียดเกิน One นะ time, I even climbed over the walls of the Kamisato estate. One of the servants had to physically ขนาด remove นั้น me. เลยนะ Oh, Paimon would have never imagined แล้วก็เลยไป that. เจออายาโตะ But นะ even as rambunctious as I was, when it came to needlework, I was as quiet and focused as could be. It was as if I discovered a whole new world within those vibrant, dazzling fabrics. You know the feeling? เดี๋ยวผมตัว ชิโอรีนะ My parents ของอัพ noticed, น่าจะใช้ของนิซุ and มะ they ปะ sent ไม่ me แน่ to ใจ study under a famous Inazuman tailor. It wasn't long before I had driven away pretty much every master tailor on the archipelago. You could say I พวก really เขา tried their patience. อ๋อหมายถึงพ่อแม่ You were that misbehaved? เออ I wasn't misbehaved, exactly. I just often had strange ideas when it came to fashion. Ones that weren't in line with Aw. traditional ways of doing things. On top มัน of that, mix and match อะดิ I hated the idea of groveling and making outfits for every arrogant big shot expecting me to be at their beck and call. Anyway, a few incidents later, I soon found myself without a master. Worse, not one shop was willing to hire me. โอ้ Not even to do คนถือของก็ grunt ไม่มีนะ No wonder you left Inazuma. ก็เลยมาที่นี่แทน I was angry and frustrated. So, before I left,
I swore to all those masters that my brand would one day มีหน้า become ล่ะ renowned all over to that. Well, that's a great dream to strive towards. After that, อยาก I เห็น came จอน all จ the บ way เลย to วะ the court of Fontaine, a city often referred to as the capital of arts and fashion. I had a lot of fun starting out. Sure, I was living in a small cramped room, but I was finally free to make whatever I wanted. I had a far more naive view of fashion back then. As long as something was pretty, it would become popular, right? A simple concept, surely. Of course, as I spent more and more time in the industry, I learned nothing was ever that simple. Least of all, fashion. อืม Oh, you mean Letitia? ใช่ครับ Yeah, she did mention that dream. I'll be honest with you. That's the first time I ever heard something like that from one of my customers. Who would have thought? Even as I continue to pursue my dream, my work has also become someone else's. Alright, that's enough sightseeing for one day. Time to come up with a way out of this mess. Ooh, looks like you've got your game face back. Back? It was never gone to begin with. I did say I wasn't upset, didn't I? Paimon thinks we should look for evidence that Uter wrote that article, and that he hired those treasure hoarders to attack Kirara. อาจจะยากว่ะเนี่ย Working on an article to address all those nasty rumors so we can publish all our findings in the Steambird once we're done. แสดงว่าที่นี่ Like ส duking ตรี it ม out เบิร์ด with ก็เป็น press. But if Charlotte's thrown her hat in the ring, I won't stop เป็น her หนังสือพิมพ์ either. ที่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ I know มี where ความน่า Uter's เชื่อถือเหรอ clothing factory เอ is อ located. It might be a good place to start looking for some evidence. มีหลักฐานเหรอมัน Sounds good. มีมันก็จะมีได้แค่พวกจดหมายพวกอะไรพวกเนี้ย Fashion Week. อืม Well, there's always next year, right? So there's no need to be too upset. แต่ถ้าเราจัดได้เร็วก็นะ When did this become an either-or situation? เออ Find incriminating evidence or participate in Fashion Week. I'm doing เดี๋ยวนะ it. แฟชั่นวีคมันอาทิตย์หน้าปะเนี่ยใช่ปะ Your accessories. Didn't you say your designs were unusable without them? มีออกแบบใหม่แล้วดิ Well, it's true that I haven't quite figured out what to do about that, but อ้าวไม่มี to วะ tell you the truth, even here in Fontaine, every time I see the sea, I can't help but remember Inazuma and the vow I made in front of those masters. Thinking about all that, I just can't bear to take even one step back. อาจจะต้องใช้ของจากธรรมชาติปะเฮ้ยพูดถึงทะเล ไปหาเก็บของแล้วเรา What did บอกเลย you เป็น just เบ say, สแล้วล่ะตอน Chiori? เนี้ยดูจากสภาพแล้ว Sea, seashells, coral. นั่นไงชัดเลย ซื้อหวยไม่ถูกวะ I've got it. เออก็ผมไม่รู้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะแต่ Come, มันก็เป็นไอเดียที่ let's จะ take ไป a ได้ dip, shall we? ไปด้วยกันด้วยนะเนี่ย Chiori, wait, hold up. ยังไม่เข้าใจเหรอไพมอน แต่รอก่อนแป๊บนึงชิโอริโอ้โหรีบเกินไปไหนแล้ววะโอ้ดำน้ำเลยเหรอได้อ๋อคือเขาแบบว่าให้มายืนตรงผาคือแบบกระโดดล่อนลงมาแล้วก็ดำน้ำได้เลยสุดยอดว่ะคิดมาแล้วใช่ไหมไป Why did you just jump into the sea all of a sudden? ไปเก็บของอะดี What do you think is the most beautiful thing in the sea? เออ Lumitwal? Or เนี่ยไพมอนพูดชัดเลยเห็นไหม coral's pretty too. เฮ้ยนี่มัน Paimon gets it now. You want to use things like that as the มีมอนด้วยนะครับ accessories for มี your มอน designs. ไม่เป็นไรช่างมัน Well, now that you hit the nail on the head, help me grab some, would you? เอาว่ะเก็บมาให้หมdเลยเก็บมา3 ชิ้นเองเหรอเอ้ยในตัวเราก็มีอยู่เยอะนะครับลองไปคัดดูไหมบางอันก็ดูสวยบางอันก็เฉยๆนะ Chiori, will these do? น่าจะพอแล้วโอเคงั้นไม่ต้องใช้สต็อกที่ผม I've เก็บไว้ also collected a pretty big batch, so we โอ should เค have enough. เยี่ยมเลย Great. So are we gonna head back now and make some new designs? ไป Yes, but don't forget, we've got more than just the designs. อ๋อ to ใช่ figure ต้อง out ไป when we get นั่นอีก back. นี่หว่าหาความจริง ต้องไปหาความจริงด้วยครับ ไปหาหลักฐานมาให้ได้มัดตัวนะหลักฐานหรือเชือกเนี่ยเย้ย Okay, we've got the materials for the accessories. Next, we'll need to use what we have on hand to create ต้อง some ทำกี่ new ชุดเนี่ย outfits.
You mean we have อาจ to จะ start from 3 หรือ scratch? 4ป่ะแบบว่า2 สไตล์ฟอนเทนแล้วใส่เนซูมาด้วย I should be ต้อ able ง to ทำ make ชุด it. สำหรับชายกับ If หญิง I ด้วย skip นะ out ผม on ว่า sleep. Oh no, skipping out on sleep is ไม่นอนไม่ได้ not the answer. Wait, how come this conversation is giving Paimon เคยพูดกับกันยูไง deja vu? Ganyu? ใช่เหรอ อ๋อ เป็น A เพื่อน friend ที่อยู่ of หรือเย่ ours ครับ who does way too much overtime. ทำงานลงเวลาแล้วก็ Anyway, แอบหลับ sleep เงียบ is งีบ important. You're not gonna convince Paimon otherwise. Well, หัว I ไม่ can แล่นนะ argue with you there. One thing's for sure, though. I'm going to do whatever it takes to make it work. นอนให้เต็มที่ครับ All 6 ชั่วโมง this ก็ได้นะ beautiful 6 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาท It reminds me of the ำนอนน้อย first ลงหน่อย fashion อะไร week I เงี้ย ever แต่แบบ participated in. What else can we help ต้องนอน with? ครับ ไม่นอนไม่ได้ คนอื่นได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ละคนหนึ่งอะ I suppose all there's left to do is tear up all the outfits currently on display. You got it. Wait, what did you ฮะ ฉีกเสื้อเหรอ You heard me. Tear them all up. When I went to that first fashion week, I had no savings to speak of. Just a ฉีก few ฉีก dozen แนว yards ใช่ of ป่ะ นี่คือเหมื fabric อน and a dream. ฉีกแนว I หรือเป had ล่าครั to บ make something work, so I tore up all the clothes that I brought with me from Inazuma, and I used the scraps to make my entries for the show. I used the larger pieces for the base fabric and the smaller pieces for โอ้มันผ accessories. สมกันเหรอ If it worked back then, why not now? We can also repurpose some of the ready-to-use accessories in the shop as well. ถ้าจะเอาอย่างนั้นผมก็ช่วยได้นะ so hard on all these outfits? แต่ว่า I know. That's why I refuse to let it all go to waste. I'm not going to let them win. เอาอิน Even แล้ววะ if it takes everything I've ever made and more. ทุบหม้อข้าวแล้วครับทุบหม้อ อันนี้คือฉีกเสื้อผ้านะ สำนวนใหม่ปะเนี่ย There goes nothing. ไป No need to be nervous. I won't hold it against you. แต่ถ้าฉีกยังไง Of มัน course, เดี๋ยวจะ if ฉีกมั่ว anyone dared to tear up one of มั่ว my หมดนะ dresses in front of me on a normal day, I'd probably toss them into the sewer. เออ โอเค ฉีกเสื้อ ฉีกไงวะ ตี I เหรอ think I can make an exception. โอ้โห Go ahead and tear them up. Think of it as a good way to มัน vent ได้ your เป็นผ้าอย่างนี้เลยเหรอ emotions. ถือว่าเป็นการซ้อมแล้วนะครับ ซ้อมดาบนะ อันนี้ได้ปะอุ้ย ก็ได้อยู่ แต่ทำไปทำไมอะ Good job. That should do it. มันได้เป็นอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยว Chiori, are you alright? Sorry for taking so long. I got caught up and ผมทำเองแหละครับ what แต่คน happened แต่ to your แต่ shop? ชิโอรีก็เป็นคนสั่งผมนะ Who did this? Those monsters slandering you in the มา papers. มา not อันนี้ผม enough ทำ for เอง them, was ใจ it? เย็นใจเย็นใจเย็น Even sent people to wreck your shop. Give me their names, since they're all too eager to tear up other เดี๋ยว people's clothes. ใจเย็น It's about time the Spina di Rosula เราเอง returned the favor. อย่านะ Maybe you should calm down Uh. first, cause you see, ผมทำเองครับ Huh? งงอะดิ What is this, a soap opera? I was the one who asked the traveler to tear up the outfits. We need all the fabric and accessories we can get. Oh, so that's ต้องใจ what เย็นๆก่อนนะ I guess I got a bit ahead of myself just now. Back to what you were doing, everyone. You can all just pretend like I didn't say anything. Navia sure is scary when she's angry. If there's one thing I can't stand, it's a false accusation. No one's gonna orchestrate some conspiracy to take down one of my friends and get away เอา with it. งั้นให้ชิโอริตัดผ้าต่อไปป่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์เรื่องไปหาหลักฐานกันดีไหม course. Di Everyone ba, knows Navia? that Chiori makes the most gorgeous outfits in town. All of the Spina di Rosula's formal wear is custom tailored here. Now, if only you'd give me the contract for your uniforms as well. As if you'd enjoy designing something as boring and formulaic as a uniform. That's why I didn't ask you in the first place, silly. Plus, with how much your intel has helped us out in the past, to the Spina, ขายข่าว you're เยอะ more ขาย of เสื้อ an ผ้า intelligence agency than a fashion เออ boutique. If I had it my way, it would be the other way around. จริงๆอยากขายผ้าอย่างเดียว We both know why I'm here. Tell me, how can the Spina be of service to you? นี่ไงก็ใช้ไปจัดการเลย Can I borrow some skilled hands to help with some simple sewing work? ต้อง I'll หา need ค all น the ช่วย help โอ้โห I can อันนี้ get if I'm อัน going นี้อาจ to จะยาก finish เปล่า these วะ outfits มี over ไหม the next few days. น่าจะมีอยู่บ้างแหละ problem. I've got a few of those guys all โอ้ไป back หาไปแล้ว now. ด้วย I just knew you wouldn't be intimidated into withdrawing from this year's show. When are you going to get started? I can help with sewing too. Actually, there's something else I'd like to ask of you.
Ask away. I'm all ears. แต่เราถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้เล่นชิโอรีดิ Traveler and Paimon, could you help me pass word to ลินนี่กับลินเน็ตด้วยเหรอ I'll need their help as well. ได้ครับ I'm done with my interview. Has Miss Chiori made it back yet? ตกใจอีกคนหนึ่งแล้ว What happened to the boutique? ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ Goodness, give me names. I'll make sure every last เดี๋ยว one of ผม them ไม่อยาก will feature on ขึ้น the หน้า front ขึ้น page หน้า of หนึ่ง Super ใจเย็น Tomorrow. ใจเย็นให้ตายเถอะ Not this again. ต้องอธิบายอีกรอบลองคุยดูดิ What should we do about these clothes everywhere? Need any help? Sort them by the type of fabric first. จัดเรียงตามเนื้อเสื้อผ้าโอ้โหโอเคเราทำงานพวกนี้ไม่ได้จริง Don't อ่ะ forget, อย่าเลย any accessories and put them ไม่รู้ว่า inside. Sounds pretty straightforward. ทาวเวลเลอร์ทำได้ด้วยแต่ผมทำไม่ได้ครับผมไปละไปจัดการกันไปนะเดี๋ยวผมไปส่งข้อความให้ลินนี่ลินเน็ตก่อนทำอะไรวะแสดงกลเหรอหรือว่าจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์ปะเนี่ยเว้ยได้ไหมเป็นแบบว่านายแบบนางแบบอาจจะได้นะคิดดูแบบว่านักมายากลระดับประเทศมาเงินให้ก็น่าจะได้ป่ะไม่รู้เหมือนกัน Lenny, Lynette, great. เอ้า You're both here. เจอกันพอดีเลย A moment later and you'd have missed us. นี่ไงเราจะออกไปแล้วด้วย We read the article in the papers. We were just about to go find อ๋อ Miss เราก็ Chiori. ได้ของไม่ She ได้ helped design a number of our costumes in the past and even sponsored one of our อ๋อ นี่ performances. ไง The time has come, it seems, for us to return the งั้น favor. ดีเลยคุยง่ายเลยตอนนี้ Perfect. She was the one who sent us. เนี่ย In that case, I assume that there's something we can do to help. Just say the word and we'll take care of it. Okay, so it's like this. เรื่องมีอยู่ว่าแล้วเราไม่รู้ด้วยอีก Is แล้ that ว all we'll need to do? โอ้ยจริงๆเราควรจะรู้นะ Piece of cake for the two of us. Paimon's glad to hear it. อยากได้สกินจังอยากได้สกิน About time we go and find some evidence for all the bad stuff Uter's been เราต้องไป doing. เองเหรอ Chiori said we shouldn't disturb her over the next couple of days. We can check in with her again once she's done with all the new โอ้ designs. ไม่ได้เล่นเป็นเชียว But ลี the ด้วยครับ show's in another 2 days, isn't it? 2 วันแล้ว Should นี่ we หว่า be able to make the deadline? เวรละ Well, มัน according เร่ง to รัด her, อยู่นะเนี่ย she wants to first beat Uter fair and square at the show, and then defeat him in the court of public opinion. She said that it'd be like, A 2-pronged approach? Courtesy first, confrontation second. yeah, something like that. รู้ได้ไง Understood. Then we'll have faith in her decision. We'll go make some preparations. See you at the Good. venue in 2 days. จะเอามาแชร์ต่อหน้างานเลยใช่ไหม Counting on you. มันก็น่าแตกแบบยับเลยนะ อันนี้คือได้แรงกว่าแน่นอนครับ เพราะคนมาเยอะแน่ Then let's also do as Chiori said and meet up with her at Uter's แต่ไป factory ค้นหา in 2 หลัก days. ฐาน We'll gather the วันนั้น evidence เลยมัน then. จะทันจริงเหรอวะ Oh, เพราะมันจะเชื่อมั่นเรามากเลยนะเนี่ย เราก็ต้อง for the show. ไม่ทำให้ผิดหวังครับ มากันขนาดนี้แล้ว2 วันนะครับ2 วันในเกมโหมันไม่บอกเวลาด้วยงั้นรันไปก่อนแล้วกันอยากให้มันรันไปตอนเช้าอ่ะอันนี้ไม่น่าได้เดี๋ยวผมรันเวลาเพิ่มไปตอนเช้าหน่อยมันจะได้แบบดูเรียวนิดนึงครับจริงๆมันก็ไม่เรียวหรอกเพราะว่าเวลามันเดินเร็วอยู่เหมือนกันเวลาในเกมอ่ะไปที่โรงงานอุ้ยมันอยู่ข้างล่างเหรอไม่โรงงานอยู่ข้างล่างวะเนี่ย ข้างล่างมันสถานที่ขององค์กรของนาเวียไม่ใช่เหรอโอ้เอ้าเฮ้ยได้เล่นชิโอรีนี่หว่าอย่างเงี้ย Chiori! นึกว่าจะฝากนาเวียมาจัดการซะหน่อยไม่เหรอ You look kinda tired. ก็น่าจะเหนื่อยแหละทำงานตลอดใช่ปะ Just a few steps left now. I've handed the rest over จะ to เสร็จแล้วโอเค We should be able to make tonight's อ๋อ show. โชว์ตอนกลางคืน Wow, that's cutting it real close. Are you sure she'll be okay without โอเค you? ถ้างั้นเราไม่ต้องเร่งเวลาครับ เราปล่อยไปก่อน I ไม่ have เป็นไร no intention of ปล่อย giving มันไหล up ไป on either ไม่มี front. ปัญหาอะไรหรอกมั้ง With the fashion show scheduled for tonight, Uter has closed his factory. This is our only chance to secure any อันนี้มันง่ายขึ้นด้วยโอเค Okay, Paimon totally
แต่ totally แฟ get ชั่น that โชว์ this จัด is กลาง all คืน his เหรอ fault and ก็ that ใช่แห he ละถ้าจัดใน deserves ที่ it, ร่ม but อะเนาะ wouldn't we แต่ถ้าจัด totally ใน be trespassing on ที่ his โล่งอะ property if we มัน just ควรที่จะ barged in เป็น like this? กลางวันใช่ไหมมีแสง His factory is usually open เป็น to ไปได้ว่าจะจัดที่โรงละคร It ครับ may not be open for business right now, but that doesn't mean visitors can't stop by for a tour. We're just curious customers after all, aren't we? เขา มันก็ใช่แหละ แต่แบบ When you put it that way. โดนระวังเป็นพิเศษ Anyway, แน่นอน Victor's factory is right over there. Let's อยู่ข้าง hurry บ up น and นี่เหรอ get เนี่ย moving. Oh my god Why would he open a factory over there? นั่นดิ We have different marketing strategies. While I specialize in high-end custom อ๋ garments, อ he prefers low prices and large sales volumes. หาที่เช่าที่ราคาถูก Now, maybe the rent here is cheap. All right. มันก็ดูนั่นเกินไปหน่อยไหม It's really creepy. Paimon would never choose to buy anything from a place like that. You make a good point. Let's all be on our guard. เดี๋ยวได้เล่นชิโอรีแน่นอนครับ มันน่าจะต้องเข้าดันนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วของเป็นเรื่องตัวละครครับใช่ปะผมพูดผิดตรงไหนอะเห็นปะ แนะนำท่าถิ่นแต่เดี๋ยวเข้าไปมีชิโอรีให้เล่นอยู่แล้วแหละก็ไม่มีอะไรมากใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับแบบโอ้จะบอกว่าเพิ่งเล่นก็ลำบากนะกว่าจะมาถึงฟอนเทนน่าจะมีหลายตัวแล้วล่ะ แต่นั่นแหละเนี่ยชิโอรีเล่นแล้วก็เล่นไปแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้เปิดกาชาอยู่แล้วคงไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นบ่อยไม่มีใครเลยจริงๆอะไรหุ่นยนต์เหรอเอาหุ่นยนต์รูปไข่ด้วย A mechanical guide. They usually use a recorded tape to อ๋อ give you a tour of the เทปอัตโนมั factory. ติ Please follow me, dear guests. ได้เลยครับอันนี้ต้องมีกล่องด้วยแน่เลยสแกนหน่อยดิอันนี้คืออะไรครับ First stop on our tour is a look at the gradual evolution การเปลี่ยน of our พัฒนา clothing สไตล์นะครับเนี่ยเหรอโอ้มันก็ดูเหมือนกันหมดแหละอุ้ย brand. After that, we welcome you to peruse โมเดล our ไม่ most เยอะครับไม่ใช่อะไร popular styles. Huh. Oter seems to be doing pretty well for himself, นั่น doesn't ดิ he? ก็ทำได้โอเคไม่ใช่เหรอ Why would he need to bother you when he could just focus on improving his own brand? อีกอย่างหนึ่งตลาดคนละกลุ่ม This is the ลูกค้าก็ด้วย studio นะ where our designs are made. Please take a look around at เอา your ดูได้หมดเลย Seems like Uter's workspace, all right. มันได้อย่างนี้เลยเหรอวะมันง่ายจังวะ ค่าใช้จ่ายในการโปรโมท100,000ค่าจ้าง200,000ค่าวัสดุโหจ้าง200,000จ้างอะไรนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมันพิเศษโอเคไม่น่าจะวางไว้แถวนี้หรอกผมว่านะนี่พนักงานส่งของจะเข้าเมืองในตอนเช้าผ่านเส้นทาง These are the fitting rooms. Please use them at your leisure. อ้าวไม่มีอะไรหรอ There seems to be something in this fitting room. ห้องลองชุดเนี่ยเหรอมันเอาของที่ควรเป็นหลักฐานได้มาไว้ Why did the door just close? เดี๋ยวประตูก้นเหรอ Why is it moving? อย่างว่าอุ้ยมันตกลงไปเรื่อยๆด้วยครับเนี่ย It seems to have stopped. โอ้มีมอนวะ Where did this thing take us? Seems like we're someplace deeper inside the factory. วันนี้มีนาเวียด้วยมันก็เลยขึ้นนั่นด้วยครับมีกล่องปะเหมือนว่าจะไหม้นะแต่มันจะมีมอนนะโอ้โหดำน้ำไปเหรอจบละท่อระบายน้ำด้วยมันทางลับใช่ปะตรงเนี้ยผมว่านะเราดำนะไม่ได้ ดำยิ่งหนักกว่าเดิมไม่หรอกไม่ต่างเท่าไหร่หรอกผมว่าเฮ้ยมีกล่องว่ะกดผิดอีกแล้วถ้ามันเกมเพลย์มันออกคล้ายๆคล้ายๆวะคล้ายๆหน่อแมวแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นเพิ่มเข้ามาอีกครับก็โอเคนะแต่พอดีว่าไม่ได้อะไรเป็นพิเศษโอ้จุดไม่โดนได้ไงวะไม่โดน
This place is filthy. Are the clothes from Uter's shop seriously made here? อือฮึ Look over there. ไหนโอ้โหอะไรวะน่ะ Ooh, that water looks super อันนี้ nasty. ก็ไปแบล็กเมลได้นะครับเนี่ย Oh, Paimon can smell the stench from all the way โอ้โห over here. ทำไมน้ำมันสกปรกขนาดนี้วะ And I was the one using unsafe materials, Uter. เออ So he was actually the one who opened an underground factory. เอา No wonder his clothes always felt เอาความ warm ส้น to ตีน the ของตัวเอง touch. ไปให้คนอื่นสุดยอดมากอีน่าล่ะ He's been using all manner of tricks here in a bid to cut costs. เออ Should the clothes made here even be worn? ถึงว่าถ้าใส่ Never mind เอาไป issues ซักแล้วมันก็ใส่ได้แหละ fading. These materials can give you skin problems if you wear them too อ๋อ often. That's terrifying. เสื้อผ้าราคาแบบถูก Let's เกิน take นะ some photos right away as evidence. เก็บหลักฐานเลยนี่เราจะโดนข้อหาบุกรุกเปล่าวะมัน This way he won't be able to try and deny anything in court. แต่เราจะโดนข้อหาบุกรุกก่อนอะดิ Let's keep going. ข้อหาบุกรุกนี่ก็หนักอยู่นะอ๋อนี่ไงสอนว่าชิโอริสามารถที่จะลิงก์สไตล์ได้ Doesn't look like there's a path here. Follow me. Let's go up. แล้วเนี่ยอะไรอ่ะอ๋อมีกล่องมาเนี่ยอุ้ยไม่น่ามีต้องมีผมก็ลืมเปิดไปแล้วล่ะประตูด้านขวามีนะแบบเหมือนจะยังไม่ได้ไปตอนนี้โอ้เปิดกลไกแล้วอุ้ย This place seems like some kind of warehouse. Ugh, กลิ่นยังเหม็น and ทำงานได้ยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ยเอาโดนล็อกซะแล้ว it's been blacked. ขังเราไว้อะดิรู้มันก็รู้แหละว่าเราต้องมา Seems like he knew we'd be coming. ต้องรู้อยู่แล้ว You did say he knew you really well, didn't you? เออ Yes. And that's because we used to be partners. เพื่อนร่วมงานคนแรกอย่างนั้นเหรอ Practically at each other's throats. นั่น Now ดิ you're telling us you used to work together? When I first came to Fontaine, we were both fledgling designers who longed to gain a foothold in the world of เรา fashion. แตกแยกกันได้ไงครับเนี่ย We shared the same goal, so we decided to work together. In the beginning, we both wanted to make clothes that would stand out from the crowd and shatter tradition. แต่ขายไม่ออก The อ่ะดิ kind of ของไอ้ clothes หมอ that นั่น would น่ะ turn heads เลยต้องมา and ขาย make ของราคา people ถูกแทนอ่ะ But with every criticism we received and every sponsor that ชัดเลย rejected us, Uter's confidence disappeared little by little. เออ Finally, right before Fashion Week, จริงแมส he โปรดัก came ของ to the ถูกมันก็ conclusion ไม่ได้แย่ that เส we มอ wouldn't ไป be able นะ to แต่ make แบ the บ designs we always dreamed ดู of, จากอันนี้คือทุเรศเลย and we parted ways. For my เออ part, I gambled it all and devoted everything I had to that one week. อืม I came out the other side with something that really made me proud. I was nervous to present it, of course, but I knew it was my chance to show the industry what I was made of. In the end, well, You received the acclaim of all Fontaine while Uter gave up on his dream and turned to making this sketchy stuff. เป็นสอง I ทาง don't เลือก know the ที่ exact เป็นไป details ได้ of what happened after that. All I know is, after I opened Chiori Boutique, he's harassed me every year เพื่ออะไรวะ since. มันคนตลาดกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ He's just jealous of what you've accomplished. เออ A guy like that doesn't deserve your sympathy. เหมือนคุณ Well, ขอขาย let's ของ focus ไฮ on เอ็น getting กับพวก out of ของ here ที่แบบ first. ใช้ทั่วไป Missing the อ่ะ show is as good as letting him win. เออ There are some control มัน panels คนละ over ตลาดกันอ there. ยู่แล้วอ่ะ Let's see if any of those buttons do anything. มันไม่ใช่คู่แข่งกันด้วยซ้ำถึงแม้ว่าจะขายผลิตภัณฑ์เดียวกันนะ แต่ถ้าตั้งต้นมามันคนละตลาดมันก็นั่นอยู่แล้วอ่ะ That doesn't seem to have done anything. Maybe try the กดหมดเลยแล้วกัน ต้องมีสักอันหนึ่งเวิร์กอ่ะ แล้วนี่มันทำอะไรวะเนี่ย โอ้เหมือนจะเป็นการโอเวอร์โหลดเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตีแล้วกันคาตานะคู่มาเป็นในนี่เลยนะเรียกว่าอะไรนะเป็นกันไกลเลยอ่ะสุดยอด Look over there. เปลี่ยนตัวมายิงปังแล้วเราไปยังไงดีเนี่ยขึ้นอย่างโอ้โอเคโอเคทันปะวะทันแล้วอันนี้
อุ้ยกล่องโอ้ We finally made it out. Huh? โอ้ยเดี๋ยว Why does it feel like the movement patterns of those mechs have changed? จะไปยังไงวะปิดโรงงานทำลายตัวเองเพื่อปะเนี่ยนี่มันไปได้ครับเนี่ยไม่ได้ครับเดี๋ยวไปไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวรู้แล้วมันได้ดีกว่ามันได้แล้วเราก็ลืมไปโอ้อ๋อนี่ก็ต้องใช้เทคนิคเดียวกันแต่ผมสามารถใช้อย่างนี้ได้ป่ะไม่ได้แผ่นฟอร์มมันเลื่อนจริงกาหมิงได้ปะไปผมก็ไม่ได้ใช้หรอกนะแค่เอามาความสัมพันธ์แล้วพอดีติดอยู่ในทีมอยู่แล้วก็ดีเลยต้องดำน้ำออกไปเลยครับเนี่ยมาโดนข้อหาบุกรุกแล้วใช่ไหมมันไม่ได้หรอครับกฎหมายมันอย่างนั้นนะเนี่ยแต่ในเกมอาจจะไม่ใช่ของจริงนี่โดนแน่นอนครับถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะผิดแต่เราก็โดนเหมือนกันนะโดนอีกข้อหาอย่างเดียวโดนเขาฟ้องบุกรุกเพราะว่าการเก็บหลักฐานอะไรพวกนี้มันเป็นงานของเจ้าหน้าที่ไงแต่ไม่แน่เพราะว่าโรงงานมันก็เปิดเข้าชมได้ดีกว่าใช่ปะแค่ส่วนข้างล่างอ่ะมันเราก็แบบเราหลุดเข้ามามันก็ได้แหละแต่เราต้องสู้ด้วยได้สู้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะ Oh, those chambers couldn't hold you, I see. What a surprise. We've collected a bunch of evidence on all the nasty stuff happening at your factory. You're not getting away this time, Uter. ทำไมเพลงมันเรา The evidence on your person, you mean? What makes you think I have any intention of letting it get past these walls? ก็แค่หุ่นโง่4 ตัว More mechanical guards? Really? Ever thought about using these funds for a legitimate purpose? Oh, but this is a legitimate purpose. What? Destroying Chiori Boutique? Or continuing to make your rotten rags? Proving that fashion is merely a laughable farce, a carnival of ignorance. You know what your problem is, Uter? You've become so obsessed with the concept of fashion itself that you let it paralyze you. Stop trying to cater to it. Focus on your own work, and you get to decide what fashion means. Spare me the lecture, why don't you? Sooner or later, you'll cater to all the voices too, you know. After all, what is fashion but another form of public opinion? Fashion is about aspiring towards a certain ideal, but it's up to you to decide what it is. My brand caters to no one but myself and my vision. That's my ideal, and it's not going to change. Well, once the people witness their former darling's spectacular fall, they'll understand how laughable that ideal truly is. That's what you've been trying to prove all this time? Your jaded understanding of the industry is the reason you've had it out for my brand for so long? You weren't like this before, Uter. What happened to the man who wanted to make something that would bring the entire world to its knees? He realized long ago how utterly naive and ridiculous that dream was. You gave up on your dream, but that wasn't enough, was it? You had to find a way to prove to yourself that it could never have been possible at all. You think you understand, but you're just a bitter man who let his regrets dictate his choices. You regret giving up on your dream. So you stopped at nothing to prove to yourself that it wasn't the wrong choice. This whole thing, Uter. It's pathetic. Pathetic? Why don't you take a look in the mirror?
You're a fool daydreaming about taking all of Teyvat by storm. Well, good luck doing that when even Fontaine doesn't have a place for you anymore. You're right. Maybe all those who pursue their dreams are fools. But more pitiful still are cowards who are too afraid to even attempt what the fool is brave enough to try. You. เฮ้ยเดี๋ยว Yeah, just leave this guy to us. 4 ตัวเคลียร์ง่าย You go instead. ๆฮะ But he has a gun. มีปืนไม่เท่าไหร่แล้วปัด It'll เอา be ได้ fine. ปัด Just go to the venue and tell everyone to proceed with the plan. I'll deal with him. Some lessons are best delivered in person. งั้นก็ระวังตัวด้วยนะครับ Catch up with us soon. Trying to leave, are we? อะไรอ้าว I've held back all this time because of our past partnership, Uter. But all that changed after our tour of your factory. Still trying to talk tough, I see. No matter what you've been through, no matter why you've become like this, if I may borrow the words of a friend, a guy like you doesn't deserve my sympathy. Allow me to show you the true meaning of the Chiori brand. แต่เราก็น่าจะต้องเล่นอยู่ดีปะ The Chiori brand เฮ้ยไม่ represents วะ more than a person or a trademark. It's a way of life. Greetings, friends at Fontaine Fashion Week. Please feast your eyes on the extravaganza that Chiori Boutique has prepared for you today. Brilliant, dazzling, and wholly unique. And most importantly, An enduring, never say die spirit. That's the true meaning of the Chiori brand. And now, let's welcome the thundering seamstress, Miss Chiori herself. Did Chiori not... Lights, cameras, over here, please. Let the show begin. the world may change, Whoa. fashion along with it, but Chiori will remain the same. No challenge is ผม too ว่าคนเห็น great. ฉากนี้แล้วอะอยากได้ส Chiori กินเลยดิ caters to no one, ไม่มีหรอก not even the times. Rather, Chiori will always lead the fashion of our time. ไม่เลยคิราระมาจากไหนก่อน Finally, let's not forget. Only those who do not give up on their dreams are worthy of this brand. Well then, I suppose all that's left to say is, Happy Fashion Week, fellow dreamers. อ๋อนี่คือตัดฉากไปเลยนะสกินสวยขนาดนี้ไม่เขาไม่ทำมาขายอยู่แล้วมันเกินไปแล้วมันมีแค่ภาพวาดด้วย How about this? อันนี้อะไรเนี่ย A little more to the left. อะไรอะ Like this? ทำอะไรอะ Perfect. ติดป้ายเหรอแล้วคิราระมาจากไหนเนี่ยทำไมไม่ใช่กลับไปแล้วเหรอ Great! Miss Chiori, can I take a picture? Of course. I didn't know you'd make a brand new signboard. ทำป้ายร้านใหม่ว่าแล้วเชียวติดป้ายชาลอตดูอะไร I made อะ it before Fashion Week. I figured it'd be best to put it up after the success of the show. อ๋อวางแผนไปแล้วอันนี้ Well, how can you become renowned through all of Teyvat without a fancy signboard of your own? The Spina's way ahead of you in that regard. Now that you mention it, perhaps our magic troupe could use one of those. หรอ Our signatures are the Grinmalkin cat and the Boggle cat box. แมวยิ้ม and we เนี่ย need to add ตรงนี้เลย hair เนี่ย as well. เนี่ย Hair would need an alias, of course. How about...
The hangry bird. นาเวียขำให้โอเคครับ So, does that mean your signboard is going to be 2 cats and a penguin stuffed แมว 2 into ตัว a กับ single hat? เพนกวิน Ooh, that sounds super snuggly and warm. And a bit quaint. มันดูแน่นนะ Miss Chiori, I'm done taking pictures. You can expect the article in tomorrow's Steambird, along with the evidence the Traveler gathered. Thank you, Charlotte. It's my pleasure. Bringing the truth to light is a journalist's duty. Going forward, feel free to custom order any accessories you need for Monsieur Verite. It's on the house. Huh? You really mean it? Of course. The same goes for you too, Linny and Lynette. If you have need of any costumes in the ข future, นาดนั้นนะ just drop me a note. What about something other than a costume? Thank you, Chiori. It's much appreciated. Well, I don't really need anything. Just don't be a stranger, หาเพื่อน alright? คุยกันเนี่ย I don't need anything ดู either. รู้เลยเหงา So long as you continue to request my international courier services from Komania Express, we're golden. Actually, that reminds me. When will you be leaving, Kirara? ไปมาเนาะ About that. ทำไมอ่ะ The Spina di Rosula has prepared a special Oh. vehicle for you, so you can just get in and we'll push it all the way ต้อง out ใส่แว่น one ดำอย่าง day. นี้ด้วยเหรอ What? No, that's so embarrassing. Ooh, do we hit the อะไรไม่เคยเห็นรถในนี้เลยนะ ในเทแวด Of เนี่ย course. Just hold on a second. อะไรอ่ะ Disrupting public order at the show, appropriating venue lighting equipment without authorization, using weaponry in public, hosting a dangerous performance without notifying the authorities. เยี่ยมเลยอันนี้ Shivers, we can explain! If you come across anyone who matches those descriptions, please report them to the Special Patrol at your earliest convenience. ครับ Enjoyed that, didn't you? Ugh, you nearly scared me half to death. Says the one who pulled that stunt earlier. How about you do me a favor and tell me in advance next time you're planning จะไป something? แก้ต่างให้ใช่ไหมว่า And ขอแล้ว if I had, would you have a ไม่อะดิ No, but it would have at least spared me a whole lot of anxiety. Well, I would say I more than made it up to you, have I not? A whole underground workshop in the Fleuve Sandra, and the man responsible all tied up and handed to you on a silver platter. Sounds pretty thoughtful if you ask me. All right, I won't argue with you. You can have this one. Well, friends, I would say we've earned ourselves a nice meal for our efforts. Let's go. มี Spina's ตังค์พอ treat. เหรอครับตอนเนี้ย I'll have to take a rain check. I've still got a lot of paperwork to take care of, so you all go have fun. Oh, by the way, Chiori, I ran into Vanger on the way here. He had a message for you. I don't need to hear it. I'm sure the old fool used pretty much every apology in the book. I'll just visit him some other day and give him a hard time about everything. ก็เข้าใจได้แหละเขาแก่แล้วเขาไม่อยากยุ่งอะไรเยอะ Thanks again, Shelvrus. My pleasure. Oh, and one last thing. That was really quite an amazing show. ครับ ขอบคุณที่ชมครับ You don't say. All right, all right. Follow me if you want in on the celebration feast. ไพมอนอยากกินอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปด้วยแล้วกันนะ Traveler, Bye-bye. Paimon, could you go wait for me at that place with the view? I'll let Navia know that we'll be a little late. There's something I'd like to give you. อ๋อ A place with the view? Oh, Paimon knows where you mean. ที่ Sure, เดิม no อะครับ problem. แต่ว่า Perfect. ได้แหละ I'll be right there. ไปที่เดิมเลยที่เดิม เมื่อกี้ได้มันมีอะไรเด้งขึ้นมาเหรอ อ๋อวันเกิดจีนนะครับมัน5 ทุ่มแล้วนี่หว่าโอเควันที่14ผมก็แบบเอ๊ะวัน14แล้วเหรออ๋อเวลาในเกมมันไปแล้วครับเวลาในเกมมันใช้เวลาเบสจากของจีนแน่เลยบวก1 ชั่วโมงจากเราใช่ปะ Oh, we didn't wait long at all. But what did you want to give us that you couldn't share อ๋อ with ไม่ใช่ everyone else? ไม่รู้อ่ะ Take this. จีนนะเพราะว่าญี่ปุ่นมันบวก2นี่มันน่าจะเกินไปแล้วอันนี้มันมาตอน5 ทุ่มอ่ะ
อะไรอะ Wow! ว้าว Brooch! And in the style of Chiori boutique too! แปะ Wait, Paimon gets one as well? ใช่เหรอเราได้เรื่องต่อละเราจะดีเราก็มีด้วย I've ไม่น่า only ปะ made 2 for now. After much consideration, โอ้ย I ขอบคุณ decided to มากเลย give ครับ them to you two. ดูแลอย่าง You've ดี been a great help. Even when things were looking bleak, you stayed by my เอาจริง side. ตอนแรกก็รู้สึก There were หมด even หวังเหมือนกัน times ว่า when จะ I ทำ felt ไง like ดี I had to fight back and สุดท้าย win, แล้วก็ผ่านไปได้เนาะ even if it was just to honor the trust that you had in me. แต่ไอเดียเรามันก็พอได้ไงมีชาร์ลอตด้วยPaimon would say you deserve most of the credit. สู้ด้วยข่าวสาร This result, แต่ it ยัง was ไม่มากพอ all นะ you, Chiori. I know for certain that was not the case. I've chased my dream for so long that I've come to understand something. Apart from conviction and persistence, the thing that matters most is having friends who believe in you even when you don't believe in yourself. A single person can only do so much. Without all ห your ลัง help, จากนี้เข็มกัด Chiori หายแน่เลย Boutique เพราะว่า could แบบ have easily fallen to ruin. Well, Paimon doesn't think it would have ever ไม่น่าจะ gotten to ทำโมเดล that มา point. เผื่อปะ Not ไม่ if รู้ you อ่ะ had anything to say about แต่เดี๋ยว it. มันน่าจะได้เป็นของเควสติดตัวไว้ครับ About the stuff you said at the show, you aren't worried it'll rub some people the wrong way? Perhaps my words were a little pretentious, but they do reflect how I truly feel. I won't bow or scrape before any force in this world. Much ไม่ค่อย less แคร์เท่าไหร่ the ว่าใครจะมาซื้อหรือเปล่า I'm confident in the quality of my work. เออ Create something beautiful, and there will always be people who appreciate it. Well, guess there's nothing to worry about then. Should we go back and join them at the victory feast? Oh, yes, of course. But before that, I'd like to admire the view for just a little while longer. น่าจะจบแล้วครับตรงนี้ Of all the nights I've spent in Fontaine, I'd say ใน this สุด is เรื่อง the loveliest ราว I've heard. ปัญหาที่ เก็บไว้นานก็จบสักทีนะครับคงสบายใจแหละโอเคนี่ไงเราได้เข็มกลัดมันเป็นของใช้ในนี่หรอในการน้ำชาเหรอครับเราไปทำอะไรในการน้ำชาไหนวะโหมันหายากด้วยนะเนี่ยเพราะเมื่อกี้ผมเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์เป็นการน้ำชาเนี่ยดีเรามีรูปถ่ายใช่ปะภาพวาดมาเมเล่ดูไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อตัวนี้เป็นงานไอ้นั่นนะอะไรนะถ่ายละครนะครับอยู่ไหนอ่ะมันต้องเป็นอันที่เขียนว่าใหม่ซึ่งอันที่เขียนว่าใหม่จะไม่อยู่ข้างล่างแน่นอนหาไม่เจอแน่เลยดูจากสภาพละมันเป็นของในนี้จริงๆใช่ไหมคือผมไปเสิร์ชการน้ำชาครับตอนได้ของมาแต่ว่าอ๋อนี่ไงอะไรอ่ะไม่รู้เลยเว้ยอาจจะเอาไว้ตั้งโชว์ครับเพราะว่าเนี่ยใส่เหมือนใส่กรอบใส่อะไรไว้เราก็บอกว่าเราจะดูแลสางดีคงไม่ติดออกไปเดินเล่นนะครับ น่าจะต้องเก็บไว้ As long as I have my friends with me. โอเคเควสตำนานนี้อ๋อนี่เป็น Hangout Event นะครับกดไปเลยแต่ว่าแน่นอนว่าคงไม่ได้มาเล่นดูนะมันแบบมันเปื่อยอ่ะหรือว่าบางทีมันก็เล่นฉากเดิมซ้ำๆอะไรพวกนี้มันก็เบื่อเราต้องมานั่งเปลี่ยนรูทเปลี่ยนอะไรอ่ะก็คงไปหาไกด์ตามเว็บดูอะไรอย่างเงี้ยแหละโอเคถ้างั้นผมน่าจะไปตรงนี้แหละนะครับเพราะว่า5 ทุ่มแล้วนะแล้วก็สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็ทำไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันมีแค่อย่างเดียวก็คือ เนื้อเรื่องของชิโอรินะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีอะไรนะอีเวนต์เข้ามาเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่สิพรุ่งนี้ผมก็มาไม่น่าจะได้มามันติดกันเกินไปแต่ว่าเป็นอีเวนต์มอนสเตอร์นะครับซึ่งน่าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบปล่อยมาทีละพาร์ทเหมือนเดิมนะก็อาจจะมาเล่นสักพาร์ทนึงก่อนนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้เนาะแล้วก็อีกที่เหลือก็เดี๋ยวมาเก็บโตอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นพุธหน้านะครับคิดว่าพุธหน้าน่าจะปลดครบอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวมาไลฟ์เรื่อยๆแน่นอนครับใครที่รอติดตาม Super Media Simulator ก็ไม่ต้องห่วงผมจะเทหรือจะอะไรครับเดี๋ยว
มาเล่นเหมือนเดิมนะเพราะว่าแพทเนี้ยของเกนชินมันไม่ได้เยอะนะครับมันมีแต่อีเวนต์ไม่ได้มีแบบพื้นที่ใหม่ไม่ได้มีเวิลด์เควสอะไรใหม่ไงมันก็แต่จะพูดอย่างนั้นนะผมมีอะไรจะสารภาพดูดิเห็นปะยังไม่ได้สำรวจเลยนะครับไม่ได้ไปเปิดกล่องเลยที่เหลือเลยนะบอกเลยว่าหยาบเหมือนกันตรงนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนั้นก็เป็นเรื่องของผมเองนะเพราะผมไม่ได้มาไลฟ์เปิดกล่องอยู่แล้วมันอย่างที่ว่ามันเปื่อยไปนะมั้ยโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับมีพูดเสร็จแล้วนะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ